Okay. Man rau deuh. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthlei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hrang len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmkhiar si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Okay. Ah, Thian lam hruainak thawngin tuzan zong hika hin Vaurawng tlangaunak ah kan chuak ṭhan kho hna. Tuzan hika hin a vang kan telpi khomi Vakok Vakok lei in Alian hihi Vakok lei in a kan hruaitu kan lu bik Alian si. Hi kannih Vaurawng ah hin biatak tein thazaang an van kan pe lengmang mi si. Alian nih tuzan ah van kan telpi khawh kan i lawm tuk ti kha hmasa bik ah ka van chim duh. Cun hika hin aa ah iang iang tlem iang iang kan ti le a hlan ahcun sikhiliang nu ti hna khin kan rak auh. Le anih hi Thantlang lei i CDF an kan tawlreltu anmah nih fiang deuh zong van chim te la le biatak tein nu tete in sana tein kan ral tei khawhnak ding caah tiah biatak tein an si khawhnak lam paoh in thazaang a rak chuah i chat tiah ralram bak i ummi an si hna. Tuzan ah hika hin Thantlang lei CDF lei in yang yang nih van kan telpi khawh cungah kan lawm tuk ti zong kha hika hin hmasa bik ah kan chim ka van duh. Cun tulio hi kan ral dohnak cu nan theih bangin a biapi taktak lio dirhmun ah kan dir um sawh awk kan ṭha bak lo. Kan zate bakin thazaang kan chuah khawhnak lam ummi paoh in kan ṭan khawhnak lam ummi paoh in kan rak ṭan cio hna kha a hauh tikah khan tuzan zong hika hin Thantlang lei i kah cuahmahnak thawng nan theih. Kanmah nih chim hau ti lo, zeitluk in dah kan ṭan cio hau timi kha nan van fiang dih ko i hika tuzan zong ah biatak tein thazaang chuah van zuam dingin hika hmasa bik ah ka van chim duh i kan bia kha kan van peh lengmang hna lai i hika hin veiseh Pu Van lengmang hi kan sawm le Biakku ka van sawm lai. Biakku nangmah seh thla van kan cam piak law cun kan caan kan van peh hna lam mu. Elaw siselaw thlacam hna usih. Thangṭhat awk a tlak le biak awk a tlakmi Bawipa Pathian na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Kan nunnak a thi khomi, kan taksa a zaw khomi, damnak lam ṭha na kan hruai i tuzing tuzan caan zongah vaurawng tlangau khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak ṭhanmi kan hmuh tikah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuzing vaurawng tlang kan au nangmah nih kan telpi kan chim sualmi kan rel sualmi umnak hnga lo nangmah nih Thiang Thlarau nangmah nih kan hmu kan ka kan veng kan caan kan hramthawknak zeizong vialte nangmah kut thiang ah chanh ṭhan rih bu in thihnak tho ṭhanmi na Fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. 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 Na lawm tuk, Biakku na lawm tuk. Hey. Hika tlawmpal te keimah nih a dang van sawm hna hlan ah van peh chap ta van ka van duhmi cu atu lio i kan au cuahmah mi hi a phunphun in a si i mipi nih nan van fiannak deuh ding ah tilim operation ca zong kha hika hin tilim operation 4 ca zong kha kan au chih. Cun atu lio i an kalpi cuahmah mi emergency fund minung pakhat nih rian a ṭuanmi paoh nih dollar 500 in a cunglei thawh dingmi kha hika ah Chinland Club nih an kan hruai i cucu inn kip ah an vak pah cun hika tlangaunak an van thomi zong kha an um hna. Cucu kalpi chih si. Cu rualrual in kalpi chih bak a van simi cu Chinland Chinland Defense Group tiah min i bunh si i cucu hika hin tawlreltu nih an van tawlrel cuahmah i tlamtling deuh in vei ah thanhnak zong kan van tuah ṭhan te lai. Kha ah khan a tlawm bik minung thongkhat nak tlawm lo hi i kawl u sih. Nusal pasal ṭha hna minung thongkhat nak tlawm lo thonghnih thongthum thongli thong ah kan si khawh ahcun kan i lawm chinchin lai le kha kha minung thongkhat nak tlawm lo hi kan i kawl lai i kha chung i a lutmi paoh kha cu dawr thongkhat in a cunglei siseh tiah cucu cu kan au chihmi si. Le khatu kha cu tlangaunak lawng zong si loin chat phone chawnh khawhmi zong kha chat kan kawl hna lai ka kan chawn hna lai. A thawhmi zong zeimawzat nan van um cang le nan van thawh tikah khan tahchunhnak ah thongkhat na cunglei a thomi nan si si ahcun Chinland Defense Group caah hei ti bantuk cun zanga na cunglei nan thawh i a si ahcun emergency fund ca ti bantuk te kha fiang deuh te khan van kan chim te u law kha kan nih ca zong ah khan vei ah khi van ṭhen khawh ah khan a van fiang deuh hnga. Cun tilim operation ca nan ti ah khan cun zeihmanh kha chim awk um lo timi te kha pathum pathum khan kan kalpi sinan ai dang cio kha kha ai dang cio mi si i hika ah thazaang chuah a duhmi ni te nih khan nan van na lak lawh lo nak ding te kha te kha ka van chim hmasa duh mi si. Le Pu Van Seh a hmasa bik ah nangmah lei in van sawm ding atu keimah nih ka van chimmi pehpar he zong in tilim operation ah tika thazaang van chuah cio nak ding zong siseh nangmah nih caan tawi van la ta law cu cun kan van peh hna kan program kha nangmah van sawm hmasa ning. Hello siseh tuzing ah hika hin vakok siseh sakhivang siseh vaurawng in lunglawm tein kan in don hna ti kha hoi hlan cem ah ka van langhter. Siselaw tuzaan ah a kan zohtu a kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Nihin kan ram sining cu kan zapi te theih si, tampi chim a hau ti lo. Sihmanhsehlaw nihin ah kan ṭuanvo, kan ram him tein a kilkawitu dingah le kan biakmi Pathian zalong tein kan biak khawh, kan thangṭhat khawh nakhnga nu le pa kan dihlak in hnangam tein mitkuh thaw tein kan ih khawh nakhnga zei bantuk rawl kan ei zongah a thaw siseh a nam siseh chungpil tein kan ei khawh nakhnga hnangam tein khua kan sak khawh nakhnga Pathian nih a kan pekmi kan khua le kan ram kan tappi le kan lungthu ah dai tein khua kan sak khawh nakhnga nihin ah hin ralhrang hna kut in cu vialte kan hmuh khawhnak dingah Bawipa nih nangmah le keimah kan liang ah ṭuanvo a kan pek. Cu a kan pekmi ṭuanvo te cu hngal in misifak cu a sifah bantuk tein a ti khawh tawk te kha Bawipa nih a hngalh. Mirum cu a rum bantuk in a tuah khawh dingmi kha Bawipa nih a hngalh ṭhiamṭhiam. Cucaah cun kanmah le kan khap tawk cio tein nihin i kan ram zalawnnak kan hmuh khawhnak ding caah ṭuanvo kan neih kha kan dihlak in i hngal usih ti ka duh ngai. Mah ka zawn te ah van langhter chap ka duhmi cu kei hi bia kai sum lo. Kan khua hi tuan ah khan uh, vanral vennak lio ah khan dollar ting khat kha a chuahtu a pahnihnak kan rak si. Ka tha tho tuk i a tu kum tutan kan dothlennak ah hin rinh can awk tlak kan si men te lai ti kha kan hnabei rak sai ngai nain kan pehzulh ti lo. Cucu hriangkhan mi a ka ngaitu nan um a kan zohtu nan um ve a si ahcun rak thei u law kan sawm hna. Mi rinh caan a si lo. Ahohmanh rinh ding an um lo. Kan dihlak in kan zapi te kan rian a si timi kha ka khuami kha hawi hlan cem te ah ka van in nawr hmasa hna. Australia khua ka sak caah Australia ka miphun hawi hna Zum in tlang aunak kip hi ka bih. Nan min ka theih lomi nan tam tuk. Nan min ka theihmi tete a tlawmte. Cucu zeicahdah mah ti hin kan um. Upa rianṭuantu vialte, GTRO upa rianṭuantu si usih, Rungtlang, Hakha CDF caah rianṭuantu si usih, Chinland Club rianṭuantu si usih, rianṭuantu rian kan i khinhmi cungah kan kut a tawi deuh tiin ka hmuh. Cucu nihin ahcun kan hauh bak hna. Kan ti bak hna. A huat tal hi hua u law nan thawh phumnak tal ah cang seh ti hi ka saduhthah a si. Ka ngai sawsawh bak hlah u, ka hua u, i fahsak bak u. Nan ka huat i ka miphun caah rian nan kan miphun caah rian nan ṭuan kha ka duh bikmi si. Keimah cu zeiti paoh zong i ka va si zongah cucu fak nawn tein ka miphun hawi miphun caah rian ai khinhmi ka hawile pawl zong fak nawn tein ka van in ti hna. Mi nih an kan ti. Nan tappi le nan hmaika a ummi thlantlang hmanh nan lak hlan ah kaa dang ah nan va pet nan va choi tiah an kan ti. Kei nih phun dang in ka ruah vemi cu a dik an kan ti awk si. Kanmah kan tappi le kan lungthu hmanh ruat loin kaa dang i kan va pernak hi dawtnak a tling kan neih caah a si. Kanmah zawn hmanh i ruat loin mi zawn kan va ruah khawhmi kha kai lawm tuk. A ruang cu Ka dang hmanh kan tuah khawh ahcun kan tappi le kan lungkhur cu a cia sa bel chung sa bantuk ah ka chiah. Cucu a dang pawl nih a kan ti tawntu zong nih khan rak thei ve u law. Hi tluk i kanmah thopaw hmanh kan i ven hlan ah nan midang thopaw va ven piak ai tim mi miphun lungput hi ziah nan upat lo. Nek naih lei in zeicahdah nan kan ruah ti kha hika tuzan caan ah hin chim ka duh. Cucaah cun nihin kan rian cu a herhmi thawhvo phun thum in a um atu lio te ah emergency caah dollar 500 pasal ka miphun caah amah khan ama khan in ka dir ve lai a timi nih member fee ca dollar 1000 phun hnih atu bantukin zatlang i Thlantlang operation tilim operation operation cu ai ṭhial lengmang mihi chungah hin siseh cun zeimaw caan ah medical team ca zongah siseh a phunphun in kan aunak paoh ah hin kannih vaurawng sinah cun phun thum hi thawhnak a ummi cucu nanmah nan i fiang lai ti zong kha kan zumh cang caah ka van peh ti lai lo. Kan dihlak in Bawipa nih ṭuanvo a kan khinhmi cio te kha thei in kan miphun caah kutsamh hna usih ti kha ka van in sawm ṭhan hna. Siseh Pu Thawng kai lawm. Update hnu ah ka tuah te lai. Siseh siseh wan kan lawm. Lawm tuk na lawm tuk. Si. Ah hei ah ka hin khoi hme yang yang A line tla rua a chuak. Line ka chin. Ya alin he line tha deuh alin he ka van chiah duak ria le biak ku seh ve ya. A van lut te thawng. Okay okay. A line he tha deuh ton lo le. Okay, a van a van lut than kha si. A line he tha tuk lo le a line a van that lio te ah hin van na sel deuh ta u si law yang yang kha kan tang lei CDF lei kha kan van na sawm hmasa lai i kan nangmah caan van si law yang yang nangmah caan kan van na pek lai mu. Nangmah nih tuzaan ah mipi sinah theih herhmi chimphuan na duhmi na zei paoh siseh zalong tein chimphuan khawh si ti kha hika hin nangmah caan van si selaw. Tampi kai lawm kan line he chia tuk le tla pah lengmang le ruah zia van kan thiam ko ne u law. Hika zawn ah tuzaan caan ah Vaurawng ah te caan caan hmang kho ding in nan van ka sawm ve caah hin Vaurawng hruaitu te upa te nan zapi te cungah khan tampi kai lawm timi kha a hram a thawknak ah van chim ta ka duh. Cucun a kan zohtu mipi vialte hna zong caan pek in na rak kan zohmi cungah kan i lawm tuk. I biachim hi zapi kan caah cun a har taktak le zei bia thla ka chim la timi kai ruah dungdang khin zei zei khi a chuak le ka Vaurawng Bawntual i kan rak chuah ko ahcun a fiang ko mi kha cu ralkap hna caah kut rak sam u, rak kan bawm u, cucu kan tuahpiak u, khakha kan tuahpiak u ti ṭhiamṭhiam khi a si ko. A biachim thiammi nih an chim zongah cucu ṭhiamṭhiam cu a si ko le biachim thiam lomi nih kan van chim zongah khan a cu ṭhiamṭhiam cu a si ko. A zei si zongah khan ti hika zawn ah hin a si khawh tawk, kan tuah khawh tawk, kan ṭhathnemnak te a um sual ah tiin pei ram le miphun ca cun kan i pek cu ka ti le hika zawn ah kannih cu ral meithal tlaih bak in ti ral hmai ah kan kal kho lo ral kan do kho lo asinain natein hnulei ah hin hitin a kan si khawh tuk te zuam in khan kan rak chuah lengmang ve nak kha sale atu lio ral kan tuk tikah hin zeitluk in dah mipi thazaang kan herh timi kha cu chim lengmang mi kha si atu ral tuknak kan kalnak khuapau dothlennak kan kalnak chungah ti mah hlan vialte ah khan a rak chim cangmi nih tampi an chimmi nan theih dih cangmi kha a si ko. Asinain khakha zeiruangah dah kan nolh lengmang ti si si ahcun kan nolh lengmang lo le kan chim lengmang lo a si si ah khan cun ti mipi kha kan lung a zor sual la kan thazaang a der sual la timi kha kan phan caah khan kan rak nolh lengmang mi kha a si le atu lio ral kan tuknak ah hin kan nih cu ram le miphun caah ral kan tu la kan ti kan chuak le kan nunnak kan neihmi cu kan pek ko e a si asinatein kha kan tuah in khan ral kan tu ral hmai ah kan kal asinain kan hnu a hnu lei ah khan zeihmanh kanmah tein khan tangka kan i kawl khawhmi a um lo ka ti la cu ti tikah hriamtlai phu dangdang bantuk in khan. zei kan ti la drug ti mu yu se wa ti hna va tuah pa va vei pa timi kha kan nih cu Pathian tlaih in ral a tumi kan si tikah kha pawl kha le kan duh fawn lo. I cucu zei zei bochan in dah zei ruangah dah raltuknak hi um, phaisa le hmuhmi theihmi um lo in zei ruangah dah kan i thawh ngam le kan tuk ngam ti si si ahcun kan mipi bak khan an si ko. Kan nih cu a pakhatnak ah kan i bochanmi cu ral kan tuknak kan i bochanmi a pakhatnak ah Pathian bak a si i a pahnihnak ah hin mipi bak nan si. I a hleice in hika lei ah ramchung lei ummi mipi ah Thantlang khuapi hna cu ti ralzaam in kan um hna tikah kan inn ramleng mi bak hi ramleng mi deuh hi ka ti la cu ramchung mi kha tampi kan ṭhathnemnak tein khan kan si khawh tuk in kan rak tuah ve nain a biapi thil biapi taktak a chuah tikah ramleng lengmang hi nan hau ko i mipi kan in bochan hna mipi kan in bochan hna tluk in kar kan hlan a luan cia mi kar kan hlan nak ah mipi zong nih na kan zohkhanh taktak mipi zong nih uh, zei kan ti la kan zeizong vialte hi mipi nan si ko i caan a van rau caan a van rau caan sau kan van kal tikah uh, tampi cu ti a tampi cu kan tha a ba kan cei kan ciar cang kan celh ti lo kan neih chiah chawva zong nih a celh ti lo kan lungthin hrimhrim nih khin a phan ti lo cucun uh, ram le miphun ca ṭuan ti ko zong ah hin uh, zei ka ti la Chungkhar ah harsatnak tampi a van um ti. Minung kan si tikah zingzan kan duh harmi tete a tam. Chungkhar ah kan har harsatnak tampi a van phan. Damlo caan tete zong cu a um. Minung kan si bantukin khoimaw khoimaw caan ah a leng caan ah te holiday caan ah ka ti la maw leng chuah tete kan van duh tikah dothlennak kha kan hnakkar kan tanh cawk ve ti lo a caan a van sau tikah khakha kan si tawn le thazaang hi kan thazaang khi Cakhat khi cu a van tla tawn cio ko la tiah khin ka ruah. Kanmah hmanh hi a chung bak ah kan um ral kan tu kan ti nain khan caan tampi hi khua zan tlai deuh khua i ruah sual caan hi kan nei tawn ve. I a a sa kho lo dothlennak hi kan ngol a hau ko kei hna lebang cu zei ka ti la nu zong kan van si cun kan kum khua le atu ah kum kum 26 27 kan van si cang tikah ah a sa kho ti lo dothlennak hi hitin cun ngol a hau ko i dinh tak hau cang ko la va neih pek kan tlot la hi ti zong kanmah lila hmanh khi mu a khi bantuk khin tampi khi kan ruah caan khi a um le mipi hna zong a kha bantuk khin kan harsatnak a phunphun cio ti kan harsatnak ai dang mi cio ruangah khan kan thazaang a dor caan hi kan thazaang a der caan hi tampi a um ko lai sihmanhsehlaw cu ahcun Zeidah a si ti si si ahcun makha kan thazaang a dermi, kan lung a zormi vial in khan kan donghter sual la ti kha phan a um tuk. Kha kan thazaang a der, kan lung a der caan ah khan zeidah kan herh ti si si ahcun a thar in thazaang lak ṭhan. Kan, kan ralkap hna hmaisuang ah nunnak pek in a kal cuahmah liomi hna kha kan lungthin ah khin van chuak ṭhan hna sih law, van ruat ṭhan hna usih law, khan nih khan thazaang tampi a kan pek la ti ka ruah. Atu cu social media chan a si tikah Hmaisung a kalmi ralkap hna nih video tete an i yeihmi zong kha nan van hmuh la. An kal lio ah an kal le zeitluk in dah harnak an ton timi khi nan hmuh la i kha pawl kha kan kan ralkap hna pawl kha pawl kha thazaang kan i laknak tu ah khan van ser ṭhan lengmang hna usih law ti kha ka duh. I ralkap hna nih zeidang ruahchannak zei an i ruahchanmi dang khi a um hrimhrim lo. An i ruahchanmi cu kan ram le kan miphun mah te khuakhan lairelnak kan hmuh khawhnak ding pakhat te khi a si. Khi ruahchan te i pakhat te an neihmi nunnak an pek cuahmah lio ah hin zei ruangah dah kawl khawh ṭhan a simi kan ngaihchiah chawva hna hi cu kan pek la lo, kan pek hrimhrim ve la timi ruahnak khi nei kho hna usih ti khi ka duh taktak mi a si. I tutan operation ah a hleice in a hleice in tutan operation ah tilim operation ah hin zeidah a hleice in van nolh kan in duh mi hna ti si si ahcun a ralkap hna ralram an kal tikah rawl pekchanhnak tete zong kha ai hlat a hmunhma ah rawl chumh in meikhu awk a ṭha lo ral kong sining cu tampi chim awk a ṭhat lo tikah khin ti i rawl kan i chanh tikah nikhat ca voikhat ei hi voikhat ah i chanh khawh si lo saupi ei ding in khin i chanh i pek si tikah an timi cu rawl hi a uih rawl uih bak khi si cu rawl uih ahcun zei khi dah ai pek chih ti ahcun shu se vei ah kan kai le ral tuk ah kan kal le rawl uih bak khi kan i pe cu mu rawl kan i pe rawl uih lo rawl ṭha te i pek khawhnak ding tiah khin a si kho lo a harsa tuk hringhran i kan i pe le rawl uih kan i pe kan sia khi rem lo tuk kan bu a uih le cutin khatin an ti ah khin ah kan sia rem lo tuk a zeiti si zongah in hek hau ko ei lo ahcun kan thi leh lai te rawl kha a uih mi a va si hmanh ah khan kan bottle he a kan dop deuh hnga maw tiin khan ei ṭhiamṭhiam sila anam hmai zong kha a si lo na tin a zeiti ti awk he ṭha lo lo kan kong te hna ah hin cun kan buai lo kun le zen kan herhmi raltuknak kan herhmi thilri tlamtling tein na kan chanh ko ahcun bu uih te hna meh um lo kong te hna ah hin cun kan buai lo i an ti le ka hei chim duhmi cu zeidah si ti si si ahcun kan ralkap hna nih cu tluk in rawl thaw lo meh thaw lo rawl thaw meh thaw ei ding hi an rak i ruahchan hrimhrim lo. An i ruahchanmi cu kuan le zen an herh tawk te, raltuknak ah an herhmi te hi an i ruahchanmi si ko. I mipi hna nih rawl thaw meh thaw kan pe u tiah hin kan in hau hna lo. Kan in hauhmi hna cu kuan le zen te hi a si ko. I atu tan ah kan tha a ba tuk hringhran cangmi a luan cia ah kan thawh ko, kan ṭuan ko. Natein atu ah hin in he ṭhan rih ko hna usih zeitik paoh ah hin hneknak kan neihmi nih hin hnek in hnek khawhnak lungthin hi mi teitu a si zungzal. I ralkap hna zong an tha a ba, an tha a dong, cikcek thadih tiang in an i ṭuan an i hne ko asinatein kha an i hnek cuahmah lio ah khan kha an i hnek cuahmah lio ah khan mipi hna zong nih hnulei in rak i hne ve rih ko hna usih law zeitik poah ah hin khua a dei lai ah hin khuamui a fak khun an ti. I atu zong ah hin kan kan thadih kan zaangbat zong kan neihchiah chawva zong hi zei paoh hi in hni hna usih thinlung ruahnak zong in hni hna usih thlacam zong hi in hni hna usih voi dang kan cam tawnmi nak a let in hin ralkap hna caah thlacam i zuam hna usih zei paoh hi a kakip in in hni hna usih ralkap zong kan in hne hmaikal zong kan in hne hnu um zong kan in hne zei kan tuahmi paoh hi kan in hnek lio te a si i mipi hna zong lungdong lo tein in hne rih ko hna usih timi te kha van in sawm pah hna ka duh tampi kai lawm. Si si si. Ah, kan lawm tuk, na lawm tuk. Hi ka hin ah ka ri lo. Ai, ngei i tin hi um. Okay, si si. Siseh, kan lawm tuk, kan lawm tuk. Hika yang yang ṭha ṭha na bang kan ruah. Ka hin Pu Alek zong na bang kan telpi khawh na lawm. Adang kan hawi le zong man lut chom te lai. Ka atu kha yang yang nih bia bang kan ruah si. Pu Alek, nangmah tu nih khan nangmah sinah caan ka vun pek la le hika le hi CDF Vakok a lian nih bang kan telpi khawh. Tu kha hika hin yang yang nih bia bang kan ruah ka si. Nangmah nih bang kan hruai law. Herhmi te kan van bawm cio hna lai. Nangmah sinah caan ka van pek lai Pu Alek. Nangmah sin caan ka van chan ning law. Sima siseh lawmhnak tampi kan nei. Cun yang yang zong sin le biachim dih ka te si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Nan lungput nan kal ning biachim thiam thiam lo ah si loin nan mithmai le nan lungput le nan tuahsernak nih hin biachimnak in a thuk deuhmi kha a kan chimh cangmi si, a kan hmuhsak cangmi a si i tuzan zong ah hika hmun ah Vaurawng ah na rak ṭhu kho kan i lawm taktak kan in upat hna. Cun hika ah hin Alian zong na rak ṭhu kho lunglawmhnak tampi kan nei. Vaurawng caan kan hmannak ah zan kanmah le kan program ning cio in nihin ni ah a chen kan dawi kan ti lai maw social media nih hin tampi ṭhathnemnak a kan neih i tampi a kan rawk ve fawn. Kan theih bantukin zei thil paoh hi hman thiam ahcun kan caah ṭhathnemnak an nei i hman thiam lo ahcun kan caah thil ṭhalo zong tampi an chuak ve tawn. An chim tawn bantukin ti zong na hman thiam ahcun na nunnak a si i na hman thiam lo ahcun thihnak a phan kho. Namte zong na hman thiam ahcun na caah ṭhathnemnak a chuak i na hman thiam lo ahcun thihnak a phan kho ti a si. Cucaah nihin ni ah social media hi kan dothlennak zongah biapi taktak in kan hman cuahmahmi a si i khatlei kap ah social media lila nih bia dik lo maw asiloah a dik lomi ruahnak maw cucun a dik lomi cawlcanghnak maw ti bantuk zong kha minung tampi khonvin a kan tuah ve i kap hnih lengmang in zeipaoh hi zoh a hau tawn. Kan nih Chin miphun hna hi kan chenbaunak pakhat cu thil kan theih tikah kan theihmi pakhat kha direct in zumh i i lun kan hmang tawn. Kan biaknak hrimhrim ah hin thawngṭha bia kan ngeih tikah hin kanmah nih a source a simi Bible ca kha zoh loin le rel lo piin an chimmi paoh kha hallelujah pek amen pek kan hmang. I caan caan ah cun khi luan deuh in minung sinak deuh in thawngṭha an kan chimh zongah ṭih thlok hna an kan ṭih. Khi a taktak bantuk hna kan ruah. Sinain a dik mi cu kan hmaika cio tiah Bible caah a um dihmi si ko kan zoh lo. ti bantuk khi kan nih Chin miphun hi kan hmang ngai. Cucaah social media zong hi chimmi paoh kan zumh le a dikmi si maw si lo timi a dikmi a chim tawntu le a dikmi a theimi sinah kan pawng te an um ko nain va hlet kan hmang lo. Cucaah cun tuzan zongah Vaurawng ah zan fatin ti awk in kan i tong tawn hna i hi zong ah hin Vaurawng i kan chim kan relmi hna zong hi kan palhmi a um ahcun khakha i chim hna usih. Dik lomi kan chim sual si ahcun hi hi cu a dik lo ti zong ah i ti ding si. A dikmi a um ahcun khakha a dik tiah ralṭha tein kalpi cio ding kha kan si. Nihin ni ah hin a nak le a rang hi fiang tein kan kalpi a hau cang tiah mi tampi nih kan ruah. Cucu a dik bik ko tu lio ahcun tiah a ruatmi tampi kan um. Zei ruangah tiah cun kih le kih law law lo, lum le lum law law lo i a laim lak i um hi dothlennak ahcun a si kho lo ti kha mi tampi nih kan ruahmi si caah tuzan zong ah hin a kik le kik law law mi, a lum le lum law law mi hi ralrawng ah zan fatin kan chuak tawn i nan theihthiam lai zong zumhnak kan nei. Si ahcun kan program kan van peh ko hna lai i tuzan ah caan saupi zong kan hmang kho lo men. Nihin ni kan au cuahmah mi hi emergency emergency hi a kan khi ka kan lungthin ah khi zei kan ti la kan i nek cang la ti hi phan a um ngaingai. Zeicah ti ahcun kan ram nih emergency declare kan ti lai cu kan ram ah Chin ram ah state dirhmun in le miphun pakhat dirhmun in emergency declare kan tuahnak hi kum thum a si cang. Cucaah cun emergency kan ti tik paoh ah emergency cu an ti zungzal ko tiah khin i nek a fawite. Asinain miphun pakhat a simi nih emergency declare kan tuah tikah cui kan tuah hnawhchan zei ruangah dah emergency kha kan au timi a sullam kan au hnawhchan kha resolve kan tuah khawh hlan lo paoh kan tei khawh hlan lo paoh tlamtling in kan phisin khawh hlan lo paoh kha cu emergency a si peng. Cucaah cun nihin ni ah kan ram ah kan Chin len ah hin emergency kan declare kan tuahnak kum thum a si cang i atu zongah emergency kan au peng. Zei ruangah kha emergency declare kan tuahmi a reason taktak kha kan tei rih lo, kan tlamtlinh kho rih lo, kan thleng kho rih lo. Cucaah cun nihin ni ah emergency hmanh ah khan a donghnak bantukin atu ah ral ral hnih nih kan ram ah an kan nam cuahmah tikah a luan ciami kum thum kum hnih lio i kan aumi emergency nak hmanh in atu i kan emergency hi a pical deuh i a biapi deuh ti zong hi van theithiam hna usih law ti kha sawm kan duhmi hna si. Siseh, hika hin kan unau, kan hawi, kan upatmi Alian ka van sawm ko lai i amah nih tuzan ah hika hmun ah chim a duhmi, ruah a kan duhmi, mipi sinah thazaang pek a kan duhmi, sawm a kan duhmi a lungthin ah a ummi kha biaruahnak a van kan nei lai. I cucaah cun lung lawm tein sawm hna usih law a bia zong ṭha tein ngaih khawh i zuam hna usih. Ka chim bantukin nihin ni ah emergency kan timi hi emergency taktak kha kan si caah hi kan dothlennak ding caah thazaang chuah daithlang lo tein tuzan zong ah hin phaisa van kua cuahmah u law phaisa a tam lawng lawng ah hin kan ralkap an ṭhawng i kan miphun teinak ding ah hin kan neih deuh ko. Cucu a fiang bakmi si ko caah phaisa thawh daithlang hrimhrim hna hlah usih ti kha nolh ka van duh. Siselaw Alian upatnak kan pek nangmah caan van siselaw na duhmi na lung ummi biaruah dingin ka van sawm. Si, atu vauruang i ṭuanvo a ngeimi ram le miphun a dawtmi kan pu le kan pa le pawl kan in uar tuk hna. Nan nanmah thawngin i hika hmun ah tangau kho dingin ka rak ṭhu kho. Kan i lawm taktak. Le kannih hi rawn lei ah a ummi kan si. Kawl he aa cawhmi kan si tikah Kawl lei ah khan thlanglei deuh ah khan kan um atu hi kan um i atu operation Thlantlang lei zongah khan kan nau le cu zeimawzat cu an kal kho le zeimawzat zong kha an i hliammi zong a um fawn. Kannih hi a hlan cu CNO CNDF he zong cu kan i pehtlai i kan CNDF le ah khan kan rak um bal battalion pakhat ah khan kan rak um le anmah kha kan huat e huat lo e an ṭha e ṭha lo e kanmah kan ṭha e ṭha lo e ti kha si loin khan a tika cu ram le miphun kannih hi rawn lei ah Kawl he aa cawhmi kan si tikah Chinram pumpuluk ca zongah khan ṭuanvo kan nei. Rawn lei i kan Laimi Lairam ca zongah khan ṭuanvo kan nei tikah kannih cu miphun le ram zeimalo pengtlang le miphun hoih deuh in cun kan kal kho lo. Kawl zong kha kan um tikah cun mah khan kan i ṭhekmi kha kan i ṭhen mi kha a si. A ruang taktak cu mah kha a si le. Tu ni tiang ahcun aho ti paoh khi Matupi lei siseh khi zeimalo Tonzang lei kahdohnak siseh kan thlah hna. Kawl lei zong ah hi Kali Taungpaing kan ti Myohpaing kan ti aho paoh kan auh paoh khan kan kal. Kanmah hi ṭuanvo kan nei tiin khan kan i ruah ve. Zeiruangah ti cun kanmah hi atu hi line cungah khin kan au cuahmah. Upa pipi zong nih khan a ṭha lomi mi suaisal mi pungsan post te hna um si cun ka hmuhmi ka theihmi minung hmanh nih cun an rak share tawn. Ka khuaruah bak har. Ziah mah hi ram a hrawktu a si hnga lo maw nih hi ziah mifim a si ṭung a theih hnga lo maw ti kha kanmah keimah nih khan ka pumpak in ka rak ruah ah mah cu a pawi ngai ṭung. Mifim tiah ka ruahmi te hna khi a um tawn. Zeidah ka ti hnawhchan duhmi kha si tiah cun remnak a sertu tu kha si ding ah khan si ter kha ka duh hna. Mifim mithiam pawl kan unau pawl khi. Le sile atu hi line cung bak ahcun atu na ka pu i chimmi bantukin line cung tu hman thiam ahcun ṭha tuk e. E mi hrawhhraltu pungsan nih a post mi a share mi pawl khi Falam e an ti, CNO an ti, CNA, CC an ti kan tuahmi hi mah pawl hi remnak ṭha bikin khan khua kan khan a hau. Khua kan ruah a hau. Kan Chinmi pawl hi kan ralkap pawl hi kan i rem i kan i daw hna a sinpi le sui a ṭih a nung bak i kan ṭhawng lai ning hi von ruah u law mah kha keimah ka saduhthah cu si. Atu i Thantlang operation zong ah i teinak kan hmu. Utu tlang he a dangdang he kan kan doh hna tikah teinak kan hmuh tikah mah teinak hi kanmah kan ṭhawn ruangah a si lo, kanmah kan thiam tuk ruang zongah a si lo. A pakhatnak cu Pathian a ṭha tuk. Salm chungah khan Salm 16 chungah kan hmuh ko. Jesuh Roma taba a ṭha to mingla shi ti kan caah cun Pathian sinin a rami Jesuh ro lawng lawnglawng kha a si ti kha kannih cu kan i pawmmi le kan i ruahmi kan i ruahchanmi a si. Kan tei tik zongah khan Pathian nih teinak a kan pek ruangah a si tiin khan kan i ruahmi si. Hmailei zongah Pathian nih teinak a kan pek lai. Jesuh Roma taba cha to mingla mashi kanmah kan thiam ruangah kan ṭhawn ruangah si hrimhrim lo ti kha Pathian sin zongah kan i phuang a hau. Kan i thiam tuk sual kan kan ṭhawng tuk sual ti ahcun lam pialmi he lam kan i pial sual lai. Hlapi ah kan i hlat chin sual lai timi te kha zeimalo a dang si dangdang he pehtlai in von tenh ta ka duhmi kha a si. Mah te kha von si sehlaw a herh ning khan tlawmpal ah ka van chim ṭhan te lai. Ka lawm. Mm. Kan i lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Sunglawi nihin ni ah kan herh bikmi hi kan fiang dih nain kan herh bikmi si khawhnak ding ah hin kan chanbau cio rua. Cucaah cun kan herh bikmi hi kan si kho rih lo. Kan nih mi tlawmte miphun kan si nain lungrualnak kan ti kan au cio nain lungrualnak taktak hi kan ser kho lo. A ruang hi kan hngalh ning ai lo cio lai lo nain pakhat khat cu si ko lai. kan kawl cio rih hna lai cu. A si ahcun update kan neihmi a um ahcun update tuah hmasa hna usih law cu khawh cun kan program kha peh khawh than kan van i zuam hna lai i Dr. Bawi zong hong lut kho kan i lawm. Pu Van si Pu Mawi zong rak lut kho kan i lawm. Le update nei hmasa paoh kan van tuah hna lai i Pu Van seh ka van sawm hmasa ai ready manh deuh theo lai ti ka ruah. Hello, siseh. New Zealand lei in Pu Thla Nawn, Hakha Farrawn, zahan ah khan 50 thawh cang a van i nolh ṭhan. Thlantlang operation ca dollar 100. Cun Pu Nawl Uk Ceu, Hakha len si i Tahan i a ummi an si. Atu cu Adelaide ah a um. Mah nih cun Thlantlang operation caah le Biakku nih uh, ka kir ṭhan lai ka nu sin kan Lairam ah timi hla te kha request pah in tiah khan a ti i uh, Thlantlang operation ca he uh, Biakku request nak he tiah dollar 120. Cun Pi Ngui Tin Tantan nu Hmaikhah si Adelaide khuasa an si. Tilim operation ca dollar 100. Pu Tluang Peng Cinzah Salen Biakku darling tiah hong ka chim piak te ti le an nawn la ka ti le ka chim la lo ni tilim operation ca dollar 100. Cun Pu Van Biak Sang nizan zong ah khan dollar 200 a thawh cang, atu zong dollar 200 a thawh ṭhan. Petu vialte nan dihlak cung kan i lawm tuk. Cun a tum tlang deuh cu hnu deuh ah ka van thanh te lai. Kha kai lawm. Mm. Kan i lawm. Kha biakku cu van philh lai cu aw makha kha 120 man in sak na hau la kha. Oh, hlan request te. A tha tha amah nih theih ko la. Dr. Bawi seh kan van sawm lai. Seh. Tunai i kuva nih van chimmi tuang cin za biakku darling rak ka ti piak a timi kha pasal nei hlan lo paoh cu ti khawh ding si. A ruang cu biatak tein ve a follow peng le a follow ah hin a follow sawsawh bal lo. Star tol le cheng a piak chel tangka thawh chel si le biakku kha kha cu official bak in ke zong nih endorse ka tuah ve. Tluang cin za mu kha cun hlan sak po a star tam taktak kan pe peng tu an pe tu kan pe peng tu si le si tuzan ni ka nau yang na kan van hmuh dam tein lamnak tampi kan nei. Cun vakok alian zong nan pahnih hi nan mui zong ai za, cun nan active, biachim zong nan thiam le vei kei cu thazaang na ka pek ngaingai. Nan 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 mah van thu hlah law ka hong lut men ti hnga lo, kan hmuh hna le ka hong lut ṭhan le se cu lo cu ka van i manh lo ngai le nan man ka suai deuh ka ti lai cu si. Update ka van tuah la le tu bak ka rak lut mi Pu Tlar Bil Tikir Ni Thang pa upa ngai ngai mi si cang mu ti kan pa le an upa ngai ngai cang. Anmah pumpak in Thantlang kongkau ruahchannak zei pipa khi an nei ti lo. Asinain techin le fapar ca le khua le ram tlaihchannak dawtnak taktak he bantu bantuk caan tangka tang thazang chuah peng mi upa lei kap an nan si hna le a sunglawi tuk, hmual a nei tuk. Dollar 100 na man thawh ṭhan mi kan rak hmuh, kan i lawm tuk. Cun Nawl Mang Lian Thantlang anih hi Thantlang kek bak si i a van thawh peng. Tutan kan Vaurong ah hin pel lo hret lo van thawh peng mi si, kan i lawm tuk. Cucun Robert Tling family Thangzang dollar 200. Tutan Thantlang operation hin Thantlang Thangzang khua lam si ti awk tu Thangzang pawl nan ṭan ṭha taktak, kan i lawm taktak. Si Thangzang a simi hi cu nan thawh viar cang rua ti an ke kan ruah hna, kan i lawm tuk. Cucun Chan Cung sin dollar 100 si, ani zong van thawh lengmang mi siam thiam. Cun Tluang Zalian Thau sin dollar 100 kan i lawm, kan i lawm tuk. Cun Reverend Security Pastor Sahu Bok Kheng ni zong van thawh lengmang mi si, dollar 100. Cucun Reverend Ral Hmung anih Vaurawng pastor kan timi ka si le tu hi hika anih cu zei hmanh ṭuan rih lo nak hin a hmuhtonmi te hin fangkul 30 40 50 ti bantukin a ti khawh tawk van thawh lengmang le tuzan zong dollar 30 he Thantlang hi lak hrimhrim a hau ti ani cu a thawhmi nakin a thlacamnak hi a let in a tam deuh le zeizat a thawh poah ah hin a let hra karh khawh lengmang ding khin a um. Cutluk cun kan dothlennak thazaang a chuahmi si. An cung kan ruam tuk. Si kut bengnak he lawmhnak van langhter ta hna usih. Hi tutan Thantlang operation hi cu mi kut rul tlaih bak lo ding tei si ti a duh taktak mi nih bia le holh lawng si loin Thantlang kan dawtnak le kan miphun kan tlaihchannak hi hmur le ka lawng si loin a taktak kan langhter awk a si timi Johan cakuat pakhat pathum 18 kan hmuhmi kha mah kha a taktak tlinter cio hna usih law thawh cio hna usih ṭang cio hna usih ti kha cu kan au chih peng rih ko lai. Tu kha Khai Hmung sinin dawr zakhat van lut chap ṭhan Khai Hmung kut ban bang ta reu hna usih. Ka lawm. Ok, si. Kan i lawm tuk thotu vialte. Uh, kan chim cang bantukin phaisa thazaang ah uh, a der ngaingaimi miphun kan si caah zaanghlei kan cawi taktak a haumi kan si. Nihin ni tiang zaanghlei a cawimi vialte uh, nan cungah kan i lawm. Zeicahtiah cun kannih miphun cu miphun tlawmte kan si i ral kan doh tikah miphun tlawmte an si caah an ral dohnak hi deng deuh in man tlawm deuh in doh hna seh ti kha a um lo. Cucaah cun ral kan doh tikah cun Kawl ralhrang cozah ai timi hna nih ramdang ah duh tawk i ram miphun phaisa kan ram phaisa hmang i hriam a caw khomi nih duh tawk i hriam an hman phun in kannih zong nih ral kan doh tikah cun a herh zat in hriam hman a hauh caah kan sifah ruangah le kan tlawm ruangah le kan derthawm ruangah man din tein ral doh ti a um khawh lo caah khan kan kan ummi hnih khat te nih hin biatak tein kan ṭan i hawinak fak deuh in kan ṭan kha a hau hrimhrim mi si ko. Cucaah cun ṭang ko hna usih. Update ka neih tawk te ka van tuah ve lai i Pakhatnak ah ka hin Lai Uk Thang sinin dollar 50 a si. Hihi iang iang ca siseh a ti, iang iang laksawng ah a ti. Cun iang iang laksawng van in chuak ko hi dollar 50 kan i lawm. Cucun Li Chang Remodeling LLC nih khan dollar 50 Thantlang operation caah van thawhmi kan hmuh. Kan i lawm tuk. Cun a dang deuh an thawhmi a um i cucu Hika keimah ka umnak ka Khrihfabu kan i mission department nih khan vaurawng kan rianṭuannak ral ruangah hliam a tuarmi kan i zohkhenhnak Delhi i kan rianṭuannak caah khan dollar 500 an van thawhmi nizan ah khan a rak ummi cucu lunglawmhnak kan van chim ta duh. Le hi hliam tuarmi ral ruangah hliam a tuarmi zohkhenhnak hi Vaurawng nih pehzul tein kan kalpi pengmi si rih nihin ni tiang nan theih bantukin rian dang a tam tuk caah khan a karlak ah caan saupi kan van chim lo caan zong a um. Sinain kha rianṭuannak kha i zohkhenhnak kha pehzulh tein a kal pengmi a si. Phaisa a dih cuahmah ko, phaisa a kal peng ko. I medical budget hi Vaurawng zong nih hin chenbau hram kan i thok pah ngai cang i a rauh hlan ahcun hi kan medical ca zong ah hin tlangaunak zong kan rak tuah ṭhan te khawh men. Sihmanhsehlaw mipi nih an philh lo. Cucaah cun hika zong ah hi CBC Chin Baptist Church Des Moines i mission committee hna zong nih hin an philh lo caah dollar 500 mah hi damlo zohkhenhnak caah an van thawhmi kha a si. Hi mi dangdang zong nih thawh khawh peng a si ko ti zong kha van tlet ka duhmi si selaw. Cucu atu ka biachim chungah a hung lutmi Van Peng family Thangzang khua hna nih dollar 100 Thantlang operation caah khan Tilim operation caah an van kuatmi tu bak ka hung lut ṭhan. Kan dihlak caah khan kan kut bek piak hna usih law kan i lawm. Tuk. Keimah ka van peh ve ta la. Wale ka hin. Hello. Atu an van thawhmi cu phundang deuh si. Atu nai i kan van chim cuahmah mi Uh, hi hi cu fiang deuh zong in van chim ṭhan te lai i Chinland Defense Group ti si i thong khat in a cunglei in tho hna u si timi kha a si. Le a tlawm bik ah minung pakhat minung thong khat kan kawl lai. Thong hnih thong thum zong si khawh chungin kan kawl hna lai. Kan ral dohnak bak ah phundang kan chim si si ahcun hriamnam lawng bak kan cawk nak la ti si ko a sullam cu a tlangpi cun mu hriamnam bak kan zalh nak la hi cu ti kha a tlangpi hmuitinh cu si le hika ah an kan hruaitu kan upa te le nih an van tawrel cuahmah tlingtlam cun van chim awk an van ṭha thlu deuh rih lo anmah nih an van na ready deuh tikah fiang deuh in chim than si te lai i atu kha kan van kalpi cuahmah mi kha si hi chungah a van thomi nan tam ngai cang le tlamtling ngai in van chim khawhmi um rih lo nain a tlangpi in van chim khawh tawk cu khavial kha si le hika hin a van thomi zan ah van check in an van kan kuat i Tluang Bawi Tluang Bawi ti si a khua tu cu ka van fiang lo Tluang Bawi ti si le dollar thongkhat kha an van kan kuat kan lawm tuk kha bantuk khan van na zuam cio hna usih kut beng hna usih kan lawm tuk kan lawm tuk bantuk khan pasal nusal kan Chinram caah kan dir lo ahcun patak te i kan thazaang kan chuah lo si si ahcun ti ko lo ahcun AA nih kan ram ah kan det cuahmah ralhrang pawl an si cu chung bak ah a ummi kan si caah hin kan thazaang dih umnak bak in kan cawl hna hau. Cuti kan cawl lo si ahcun kan i veng kho la lo. Cu dirhmun cu kan phan. Ralhrang kan doh pah in AA hi kan doh hna lo ngai te ti si ahcun kan ram ah um hlah u ti kha si sullam cu nan ram te ah um u ti kha si ko. Aho hmanh nih AA kan doh hna lo. Chin miphun nih AA kan doh hna lo. Nanmah le nan ram te ah va um u ti kha kan chim pengmi cu si. Le kha bantuk khan dollar thongkhat in a cunglei nan hawile zong ka rak chim cio hna u. Hika i a van tho lila ciami zong nih khan nan hawile lila zong kha rak chim cio hna u law minung chat tak kan sawm hna la vaurawng tlang kan au pa la chat tak kan sawm pa hna la ti kha thongkhat kong he khan pehtlai in tlawmte ka van pe chap ta duh kuala ka lawm. Pakhat te zan zan ah khan a than kai palh deuh sual maw? Mah kha pasal tha group phundang chim ahcun black belt mu miphun dawtnak le black belt group kan ti le vaurawng nih khan kan man phuah chap deuh le black belt bak a simi pawl tangka a tho hlei zang hlei cawi kho deuh mi pawl group kha si le kha kan hrang hnun khualam ti si le kha kai palh sual tak maw kha kha thongkhat zahan kan thawh ma kha group ca khan kha kai palh sual ah kan message van tial mi ka van hmu ka van nolh than le minung pahnih kha adang te van thawh mi minung pahnih an si cang kha ka va ruang thawh mi cu mu adang kha cu kha theng theng khan ti lo caah khan kha group chung kan van tel rih lo le minung pahnih an si cang group chung i kha va ruang van thawh mi kha tha ten cazin kan chiah ko kha kha le mah kha group chung khan man kan man in tel te ko hna lai serial na serial number pek nan si lai i kha ti ding te khan kha kha mah kha group kha cu biatak te hawi hlei i a cawl ding datmah khun se khun nih a timi bantuk khi kanmah likap kan si ve lai cu commando pawl mu kha kha a si ding nan si cu bel cu ka lawm. Kan lawm kan lawm tuk. Van pe sau ta hau ruangah khan mipi van kan theithiam law kanmah pawl biachim kha nan ngai huam lo ngai ko nain minthang pawl boxing an thong kan zoh zong ah khin a thiam lo deuh mi pawl kha hlan an thong le kan lung dongh hnu ah khin kan zoh duh mi hna khan hong chuak tawn le cu bantuk cu si ve pah cu mu. Cucaah cun vai cawngya van luh pah kha a hau ve le kha caah khan van theithiam u law atu i hi project kan tuahmi kong hi zei kan ti la hika hin Pu Mawi nih ai manh tikah fiang deuh zong in a kan chim te lai. Kan hnulei ah khan Vaurawng nih minung pakhat ah thong hnih in pasal ṭha kawl usih tiah kan rak thok balmi kha nan theih rih lai dah ti ruahnak ka nei. Mah kha he khan a van i pehzul lengmang i van siamremh van siamremh deuh i atu ten hi pical deuh ngai in tuah timh a hong si. Cucaah cun kan hnulei deuh i thong hnih ti lio zong ah khan zeimawzat nih keimah pumpak sin zong ah a thomi nan um. Kha nan phaisa kha pakhat hmanh a tlau lo, nan min pakhat hmanh a tlau lo i tuten i hi project ah hin ṭha tein kan van siamremh ṭhan lai i kan van khumh lai. A dihlak tein tlau lo tein kan mah kha ai pehmi si. Kha lio khan zeimawzat in nan rak thawh manh i a chelh zong nan kan chelh deng cang la dah ti ruahnak ka nei. Zeicahtiah cun kha hnu khan kan duh ning thil a hong kal khawh lo caah khan caan sau nawn te caan kan lak kan van pehzulh khawh lo a karlak ah emergency tampi nih thil kan program a van rolh caah khan kan kal kho lo i tuten tu hi tlamtling deuh te le khi fekfuan deuh ding te tu in van siamremh cuahmah an si i a rauh hlan ah an van i ready lai. Rianṭuantu zong ṭha tein thim khawh an si cang. An van pehzulh lai i tlamtling deuh zong thawngpang an van kan thenh te lai. Kha kha ca khan atu in an thawh chungmi thongkhat kan timi kha ai manh paoh nih cun van thawh chung thluahmah khawh si. Pakhat hmanh a tlau lai lo. Kan hruaitu nih an van siamremh khawh tu khan group ah ṭha tein van luh i kha khan ramchung ramleng tlamtling tein hi dothlennak ah hin hmual nei taktak in kalpi dingmi project a si ti kha van theih chung ding ah ka van peh sauh duhmi si. Si kai lawm. Caan tampi kan la ti lai lo. Si ahcun kan program kan van peh hna lai i a karlak ah si biakku te hlasak kan van sawm ta ko a an van request tung le kha kha sak caan hna kan philh sual la le an i chai ready peng ko i biakku nih hla an van request mi kha si khawh cun van kan sak piak selaw cu khawh cun biaruahnak kan van peh ṭhan hna lai. Elo, tuzing ah ka hin u Alian siseh, u Iang siseh, nan mui kan van in hmuh ṭhan hna le kan lawm tuk nan mui hmuh ah hin cun bia nan chim lo zong ah khin kan thinlung khi a rak dam tuk le kan in bochan tuk hna le tuzing ah nan caan ṭha nan van kan pek ṭhan caah kan lawm. La van ka request tu cung zong ah khan lunglawmhnak tampi ka nei. A van ka request mi kha kan kir ṭhan lai timi hla te kha sin ka thei. Ka van sak ko lai. Chuahsemnak kan runin daw le zalam phei hrawn kha tu ahcun sahrang ral rua aa chuahtak in kan vak kan vak. Inn le lo ngei lo bang in maw runrep lo chawl bur le tual baw thlam chungin e kan hram a fa hringhran. Kan kir ṭhan lai kan run in chum tuah lai cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng kha thu van va bang khi nuam khai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tlin te tik cun e kan kir ṭhan lai kan run chum tual chungah. Homaw kan rin kan ram caah kan bochanmi nusal pasal hna a rawk cangmi kan ram caah nan thlan ti le nan temtuarnak philh awk ṭhalo techin fapar chan tiang a hmun lai cungzing nu aw kan hruai ṭhan kan ram ah kan kir ṭhan lai kan run in chum tuah lai cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng kha thu van va bang khi nuam khai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tlin te tik chun e kan kir ṭhan lai kan run chung tual chungah. Kan in bochan maw kan ca le miphun caah kan temtuarnak kan aunak aw kan let cang ko sal can kan zuam hrim ti lo e ṭangrual usih teinak kan hmu hlan tiang kan kir ṭhan lai kan run in chum tuah la cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng kha thu van va bang khi nuam thlai mai kan leng ṭhan lai kan tum a tling te ding cu ne kan kir ṭhan lai kan run chung tual chungah kan kir ṭhan lai kan run in chum tual ah cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng kha thu van va bang khi nuam thlai mai kan leng ṭhan lai kan tum a tlin te ding cu ne kan kir ṭhan lai kan run chung tual chungah kan kir ṭhan lai kan run chung tual chungah. Hello. Pak pin put bek bak ding se. Ka ti. Ah, te ka tuah la. Ah, van tuah van tuah. A request tu kha na cungah lawmhnak bia ka van chim chih duh mu. Request zong na thiam. Kan i lawm. Siseh, update ka van tuah lai. Pu Ca Lian Hei Hriphi Thantlang laknak ca dollar 100, Pu Cung Bik Leikang Tilim operation ca dollar 50, Tlangval Van Sui Thawng Thantlang Thau Thau si i Thantlang khuasa an si. Atu Adelaide ah a um. Tilim operation ca dollar 100. Cun thlakhat voikhat i a rak chuak tawnmi Melbourne Vaurawng Sport Team timi kha tuzan cu an kong he tawi tein van chim ka duh. Kan ralkap pawl, kan ralkap nupi le fale an si zongah harsa tuk i hni le puan cinthlennak hmanh a um lo ti thawng an theih tikah an um kho lo. Cucaah cun anmah hohatnak in kan hnulei ah khan zun thongkhat renglo a zun in cucu uh, second hand kan ti ko lai hruk aihmi kha a ṭhami mah cucu Australia khan kuat a si i Aizawl lei ah kan nungak le Biakku le Iang Iang nih rak tawlrel in atu cu Victoria Camp a phan cang i an cungah kan i lawm taktak si i anmah ṭhiamṭhiam cu kan hnu lei thla khan hiti um sawh cu si kho lo tiah sahrawm an that le an rian le an khai lakah buaithlak taktak in sahrawm an that i cu an sahrawm thahmi ca cun Chinland Army caah tiah dollar 3000 an pek i cu lawng si loin atu June thla caah tiah a sining te an rak thawh tawnmi kha an ṭial ning tein Chinland Security caah June thla ca he pehtlai in dollar 800 a zate 3800 an pek. Kan lunglawmhnak kutbenghnak he lawm hna usih. Mak tuk ai a. Puah bak na van puah ko. Si ko kei cu. Pawng zanga vom tluk bak si tu. Hmm. Si Melbourne i thlakhat voi khat chuak tawnmi Vaurawng Sporting Group pawl hi uar nan um taktak. Hmun dangdang zongah mah bantuk pawl kha an um i an chuak lengmang. Tuten zongah hin tlawmpal ah a dang zong an chuak than te ko lai. Zumhnak kan nei. Cun tuzan ah hin Thantlang kan focus lio a si caah chim ko ning law Thantlang khua i khua sa balmi paohpaoh ramleng ah a khan kan khat ko. Kan thu sawhsawh ding si lo. Kan dihlak bakin kan zawn a chuah ah hin cun midang zawn dang zong ah kan chuah peng a hmaan. Sinain kan zawn ah hin cun kan ṭan chinchin hau. Cucaah cun Thantlang khuasa mi vialte kan i hngal dih. Keimah zong ka si. Thantlang khuasa mi vialte tuzan ah tuten Thantlang operation tilim operation ah hin cun chuak dih hna usih ti kha sawm kan duh hna. Thantlang an in Thantlang sinak in kan sawm hna. Zeicahtiah kanmah hmanh kan ṭan lo ahcun zeitindah midang cu an ṭan lai? A neitu simi a neih ai neih deuhmi kha fak deuh i kan kal lo ahcun a langhlat deuh nih fakpi kalpi awk a ṭha lo. Cucaah cun Thantlang khuasa balmi paohpaoh le Thantlang chuakmi paohpaoh kha nan dihlak tein tutan Thantlang kan lak khawh hlan lo kan dihlak tein ngol lo bak in ṭang hna usih ti kha biahlei ah sawm kan duh chih hna. Kan i lawm tuk. A si ahcun yang yang ka van sawm ṭhan lai. A hmurka ngaih nan i ngaih tuk cang le a aw theih hrimhrim kha mi tampi nih nan i ngaih tuk caah khan sau tuk ka van in hren hna le kan ngaithiam ko neo law. Yang yang ka van sawm ṭhan lai i yang yang nih caan van lak ṭhan lai. Na van lak pah ah pakhat te van na lung ah van tenh chih law ti ka duhmi biahalnak theng si loin nu pakhat dirhmun in dothlennak ah nunnak thap in caan vialte pek an sining vialte kaltak in ram le miphun caah an ai pek tikah hin kan in upat i nu na sinak in tulio ah hin kan ram ah kan Chin kan miphun chungah hin zeiti tal khin van siamremh awk khi ṭha selaw nangmah nih zeitindah siamremh na duh? Zeitin thla um usih law ti na saduhthah hna um maw? Siloah na ṭihmi hna um maw? Hi bantuk i a can sual ahcun ti i caan sining vialte kaltak i miphun caah nan kal tikah hi bantuk hna kan cang sual selaw kan caan pekmi vialte, kan nunnak pekmi vialte a lakka hna si sual la maw, kan i tinh ning lo pi hna kal sual la maw ti hna na thin an phantertu hna um maw um lo dek? Kha bantuk tete na experience le na lungput tete kha van kan ruah ṭhan law tiah ka van in sawm voi hnihnak. Ah, tuzan Vaurawng ṭhut cu a nuam taktak khi si. Hika zawn ah hin update kha tam taktak update tuah ding zong khan nan van pek hna. A sunglawi taktak i zan chiar te tlangaunak ah hin Vaurawng hi update nan nei peng. Cucu zeidah a si ti ahcun ram le miphun dawtnak le zawnruahnak he ti a rak chuakmi mipi thawng khan si ko i amah belte kan hak a ka do ngaimi cu tlangaunak i kan rak chuah tik ah hin Tlangaunak i kan rak chuah tikah hin ti mino hi kan chambau kan chambau ngaingai ti khin ka ruah le update an van tuahmi hi ka ngai tikah hin a upalei deuh kan pa le kan nu le deuh khi an si le mino hi kan tlawm ngaingai, mino kan thazaang a der ngaingai rih ti khin ka ruah le ramchung lei ah cun hika zawn ah a biatak te i ral a tumi ral hmaisuang bak i a kalmi hi mino hi kan tam le mu upa te nih khan cun thinlung ruahnak le tiin khan dirkamh kha a si le i tutan raldohnak ah hin ramleng ummi mino hna hi kan zeitin dek kan i duh ngaingai rih ti khin ka ruah le ti kha kha mino ka si ve bantuk in ti ka mino hawi sinah khan aa tlawmpal te mino thazaang kan chuah a hau deuh ko rua timi te kha ka hmuhmi kha van chim ta ka duh le cucun a hleice in ti hika zawn ah keimah ka hi ka chuahkehnak hi Thau a si le hika zawn ah update tete nan van tuah tikah khan Thau timi min kha ka van theih pah le ti kai lawm taktak ka khua mi hna zong a ram le miphun dothlennak ah a Thau mi hna zong hi kan ṭang taktak ve ko hi, kan i tel taktak ve ko hi timi kha ka khua mi hna nan cung zong ah khan a kai lawm tuk i hika zawn ah ral kan tuk tikah hin kan ni kei hi dothlennak ai rak ot ka te khan ka ti la ti dothlennak ai rak ot ka te lam rak zawh lio a si. Lam zawh lio tein khan te ka si khawh tawk tein lam zawhnak zongah kai tel zungzal i dothlennak ah ramleng van chuah a si tikah a ramtang ah ti ramtang ah rawl chumh tal kan ṭhahnem nga maw tiah khan ka rak lut, zarh khat zarh hnih ka um cu ahcun ai hliam mi kha kan um le kha khan ka kir Thantlang khuachung ah i thlopbul si tikah Thantlang khuachung ah khan ka kir ka um. Covid nih khan a kan hren ta khan kan um le cu tlawmpal ahcun a zeiti si zong ah hin a lam kan tuah khawhmi hi a tampi ko la. Cu lio ahcun nu hi rak tampi a si rih lo. Ramleng chuak leng a chuakmi ah hin ti khualeng chuakmi ah hin nu hi kan rak tam lem lo i mah ahcun a zeiti si zong kan ṭhathnemnak um ko la si kal ve ko si tiah khan kan rak i thawh ṭhan, kan rak i thawh ṭhan i caan tlawmpal kan um hnu ah a karlak tete ah khan chungkhat sahlawh sinah khan van i dinh le vei khi si. Cucun hika zawn i War Fit i ka um hi kum hnih leng kai si cang. I hi kan umnak chungah hin zeidah si ti si si ahcun biatak tein ral kan tu kan kal ka dang ka dang kan kalnak ah khan cun vai zulh le vai kal kha cu a um lo. Kan nih hi medic kan si lo tikah ti hika zawn ah tilim operation hi voi operation kan tuah paohpaoh ah hin kan nih inntek ti inntek phun i kan can tikah khan ti mizaw ai khong ai hliam mi rak tlunpi a si tikah i thlopbul i zohkhanh tikah hin pa nak in hin tlawmpal te cu kan thiam deuh ko tiin khin ka ruah le pa nak in hin ṭha tein khin a chawnh va chawnh khianh dan zong a si, a thazaang va pek zong si, a pa hi cu holh tlawm mi le a kok tlong deuh mi khi kan si hna le ti i cucun a harnak ah lam nai lam nai a si ah cun lam a ṭhat deuhnak lam a si ah hin thilri kuanzin chanh zong hi kan kal kho ve ko, ṭhohpu zong hi kan kal kho ve ko, ṭhohpu zong hi kan kal ve taktak ko nu hi mu. Cun inn lei ah khualtlung mileng an rat caan ah von chawnh biak hika hin umtu ṭhuttonak van siam ram hei ti tete zong hi nu hi tampi taktak hin hnu le in khin kan tuah khawhmi khi a um ve ti in khin ka ruah i thil pakhat a ummi cu hitin ralkap hi a tam u hi cu pa kha kan si ko le pa nu hi cu kan kan tlawm ngaingai te khi si le camp pakhat ah hin nu hi panga ruk cio tete lawng khi um a si. Pa lak ah khan ti kha ti kan um tikah mipi nih a lenglei in a kan hmuh ning ah hin pa lak khuasa kan si le a kan hmuh ning khi phundang pi khin a um tawn lengmang i kan naihniam taktak a ummi nih khin cun an theih tuk khi zei ka ti la, zei zeitluk zeitluk in thlasi kan nei tein an um cio hna le ti pawl kha a kan theihthiam tuk ko. Asinain a langhlat i a kan um ning kan ṭhut to ning a fiang deuh ve lomi nih khin a kan ruahnak ah khin nu hna pa lak i hiti um cu hei ti bantuk hin a kan ruah i ralkap kan luh tikah hin kha pawl thangchiat ningzah mualphohnak te hna kha, thangchiatnak te hna kha kan tong te la ti hi kan i ruah ciami khi a si cu si ko nain a taktak von ton tikah hin ngaingai. Asinain khakha lungdernak ah hmang lo in ti an theihthiam lo caah si caan a rau la, kan theihthiam ko la, ram kan dawtnak te tu hi a kan hmuh piak te ko la timi ruahnak te in khan kan kal lengmang, kan kal lengmang in hin ni tiang kan phan le zeidah ka chim duhmi a si ti si si ahcun nu kan si zongah pa kan si zongah kan rampi nih kan ram nih buainak hramhram in uknak an lak ahcun kan lungthin i kan i sehchih bak dingmi cu salcan kan duh ti lo ti pang kha si cu mu, salcan kan duh lo ti pang kha si le rammi pakhat ka sinak dirhmun in dothlennak ka tuah ding hi cu ka rian hrimhrim khi a si tiah ka ruah. Hawi hlei in zei ka ti la, hi hawi hlei in Kawl holh van na hlan ahcun a ci ce hlei mi ti ka tuah mi khi zeihmanh a um lo. Rammi pakhat ka sinak in ka rian ka ṭuan ti tu khin kai ruah i kan ṭuan tikah hin mipi nih na kan hmuhnak ding ah ka duh ngaingai mi pakhat cu na kan zoh bak ah khin rian hlei a ṭuan tiin khin rak kan ruat lem duh hlah u. A rian a ṭuan, a rian te a ṭuan tiin khin rak kan ruat u law mipi zong nih khan kan rian te kha ṭuan ve hna usih. Zeidah ka ṭuan dingmi si timi te kha i fiang hna usih law hika zawn ah hin tlang kan au tikah ramleng lei lawng te hi kan in bochan hna. Ramleng deuh hi zei poah ah hin a tam tuk ve. Tisik an hnah kan pekmi zong hi ram caah kan ṭuanmi a si i pumpak caah na, na kan tuahmi a si ti si lo ram le miphun le Pathian caah ka ṭuan tiin khin i ruat hna usih law ram chungmi zong nih kan si khawhnak paoh in rak chuak hna usih. Atu lio le bang cu ral kan tuk tikah khawn le hliam hi kan tong hrimhrim, hrial awk ṭhalo in kan tonmi a si. Cu tikah motor a neimi nih na motor mun a chuah la, a thazaang a ṭhawngmi nih lam a ceh lio si, lam ka remh la. Cucun a khatlei ah cuti si ahcun kei hi thazaang der ka si, ka chuak lang kho lo hi te, cuti si ahcun zan riah meh te ka chuah la. Kan tuah khawhmi hi a tam tuk. Tarnu tarpa, kan tarnu kan tarpa hna hi Pathian Pathian sin thluachuah a kan hal piak tu bak nan si cu mu. Hi lio ah hin tang deuh hna usih. Hawi hlan ka chim cang bantuk in khan thlacam zong hi tang deuh hna usih. Thla kei ka ti khawh tuk, thlacam si, thla ka cam la timi ruahnak hi chuak hna usih. Cucun kan thazaang hi zei ka ti la, a der lonak ding, ralkap pakhat nih kan thazaang a der lonak dingmi ngaihchiah chawva le kuan le zin zei dang si lo in mu, kan thinlung, kan ruahnak, kan thazaang a der lonak ding ah a biapi taktak mi cu mipi nan si. A hleice in social media in, online in ca ṭial mi tete, ca ṭial kho deuh mi tete ti kan si. Cun kan pawngkam ummi hi kan si i atu bantuk ah kan thabat tuk lio caan a si. Ho paoh ralkap lawng ka tinak si loin. zong si ah mipi zong a si ah thinlung taksa in kan bat lio a si kan thluak in kan bat lio a si i hi tikah hin pakhat le pakhat hi thazaang i pe tawn hna usih ruahnak i cheu tawn hna usih ti hi ka duh ngaingai. Cucun ral kan tuk tikah a cheukhat nih a kan timi cu nan ral tuk hi nan rau tuk ti caan a rau tuk kan tha a ba tuk nan ti ṭung hnawh u hei ti bantuk te hna khi a um pah tawn. I cucu zeidah ral kan tuk tikah hin zeidah a si ti si si ahcun ral ka tu la le zei ka ti la lung in kan i cheh bantuk khi a si lo cu mu ka ral nih meithal kai ken bantuk in ka ral nih meithal ai ken ve a fiang mi cu a ka thah khawh ka thah khawh ve i kha tikah zeidah a hau ti si si ahcun ka ral pa i a chene ti ṭha tein theih dih fian dih hnu ah hin ral hi kan tuk mi khi a si hi kan ruah hi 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 cutin cutin a si khitin khitin a si ti i khamhman tampi kan khamhman hnu ah khin ral khi tuk a si cu hmanh ahcun zakhat ah zakhat khi kan khamhman dih kho hna lo cu mu e khi hnu ah khin ral tuk a si kha kha tikah mipi hna zong nan ba tuk ko bu ah khan ral hi tu zok zok to u tei zok zok to u kan tha a ba tuk i rawl chumh kan ba tuk rawl chanh kan ba tuk e cucun a riah caw caah phaisa kan ba tuk tangka thawh zong kan ba tuk ral hi tu zok zok u tiah khan khiti khin tuk zok zok awk a ṭhami kal zok zok awk khi a ṭhami si lo lungsau hna usih timi ti zong kha von in nawl chih kan duh hna i a hleice in hika zawn ah hin van in nawl rih hna ka duhmi cu hliamkhuainak a tongmi ti ramchung lei caah van chim ka duh ko. Hliamkhuainak a tongmi kan ralkap hna ralhmun in an rak ṭumpi hna le a him deuhnak ka ti la ti an rak phan sia sia siamah te sibawi te nih ṭha tuk in an zoh hna an zoh hna i hoi cu cun an tuahpiak hna, an thiamphih ta hna, si an chunh ta hna i sizung an kal tikah lampi ah kan palmi khua, khuanu khuapa he kan biapi taktak. Khuanu khuapa nih ral ram in a rak tlungmi hliamkhuainak a tongmi kan u kan nau hna kha ṭha tein rak fimhlawm hna usih timi zong hi nawl kan duh ko hna. Hika zawn ah atu ral kan tuknak ah hin CC ralkap nih ral an tuk cu mu kan nih cu kanmah inntek kan si tikah khoika kan kalnak poah ah theihhngalh kan nei cu mu mit le hmai zeidang kan vai theihhngalh lo zongah khan mit le hmai mui le hmai kha kan i theihhngalh tikah a va kan chawnh khianh deuh ko men la a va kan dawt deuh ko men la asinatein hika zawn ah ka zawn ah kan u lian zong um tikah ti amah vakok an si zongah ma cun tein dangdang minung tam taktak CC ralkap vialte nih ral kan tuk a si tikah annih cu hika zawn hi a voikhatnak a phanh a si bakmi zong an um a phan bal lo a voikhatnak Thantlang an theih an phanh bal a simi zong kha an um tikah an i hliam an i khawn i a rak kan pal tikah khuanu khuapa khua chungmi hna nih lumsa tein rak dong hna usih law rak daw cikcek hna usih ti hi sawm kan duh ko hna. Hika zawn ah raltuk thabap par ah i chawh i pal pah mi khua nih mi hmai panh lo nawn pi hna kan chawnh hna ahcun khakha thinlung kha a zor taktak mi kha a si tikah kan theih kan hngalh bal lomi minung nih a rak kan pal tik zongah kan ralkap an si kan dawt hna a hau kanmah kan himnak dingah ral a kan tukpiakmi an si timi ruahnak tein khan lumsa tein khan rak dong hna usih rak daw cikcek hna usih ti kha van in sawm hna ka duh an an nu lampa sinah an innchungkhur khar ah cun dawt cuk makmi fa an si ve hna aho hmanh nih ka fa hi ralram ah va kal seh khi zei ka ti la ral va tu seh law ti khi in khin rem lo ruangah kalter mi kan um lo nu le pa nih dawt cuk mak mi dawt tuk bu in kan ram le kan miphun nih a harh ruangah ram le miphun dothlennak a si ti fian bu tein nu le pa nih siang lo tuk in thlah cio mi fadawt an si i mi fadawt kha kan sin a rak phanh tikah kanmah le kan fa kan chungchuak taktak bantuk tein a rak fimhlawm ko hna usih timi te zong kha hika zawn ah ka van i tenh ta chih duhmi si cu hlan kan kalnak operation kan kal chung vialte ah hin a vok kan thahmi hi nizan tiang ah khan vok 20 leng an si cu na sia tampi kan thah i cu cu a dihmi vialte a rak kan hlutu ti riahcaw caah meh a rak kan petu khuami vialte hika ah a hleice in Thantlang peng khuami vialte nan cungah siseh ramleng mi nan cungah siseh tampi kan i lawm kan ralkap hna meh lo le hmai lo in an um sual la an chai hma tuk sual la ti zawn ruahnak ngan taktak he nan neih chiah chawva nan rak kan thawh piakmi nan rak kan pekmi cungah hin kan i lawm tuk i hi hnu zong hi operation hi a kal cuahmah ko cun Pathian thawng in le ralkap hna thawng in ti ralkap hna an i zuamnak thawng in ral zong hi kan tei cuahmah ko i caan rau lo tiah ral zong hi kan tei la tiah zumhnak kan nei ko a tang rihmi tilim operation zong ah hin a hleice in thazaang chuah rih hna usih. Vok te maw ka ti khawh tuk vok te maw siseh ar te maw siseh cawna sia maw siseh thah khawh peng kan si ti sik an hnah zong ṭhanh khawh peng kan si timi te zong kha hika zawn ah hin zaangfah nawl pah bu in kan van thanh pah chih duhmi hna si tampi kai lawm. Kan i lawm taktak. Biachim zong na thiam hi teh. Vei kan i lawm tuk. Bantukin hmual nei tein bia nan kan ruah tikah hin ngaih khawh ding a si lo le cucaah cun a ngai khomi hi cu paza kan si ko lai. A ngai kho lomi nih cun tangka van thawh thluahmah ding kha si ko. Chim lengmang ko si law phaisa thazaang a um lo ahcun zeihmanh ai tuah kho lo. I cucaah cun hika ah Van Tha Ceu dollar 50 Thau khua si mu ka hin yang yang caah lakphak dinnak ah ti le a van in kuat Pu Van Tha Ceu hi Vaurawng kan hero si tutan dothlennak ah hin a thong thong in tangka a tho i ai zuam taktak mi a si mi ṭha zong a si Thantlang zong ah innpa kan si ai dawmi kan si naite zong ah Dr. Bawi he an khua kan kal le inn ah hmunkhat te ah kan riak ka han Dr. Bawi he keimah he an kan dawt taktak an chungkhar tein kan i lawm i tangka tho lengmang mi si upatnak zong kan pek siseh update van pe lo lo si law update nei mi nih van pe lo lo si law zaangfah tein cu khawh cun Pu Mawi ka van sawm lai te Keimah seh update a dang cu um lo. Vei kha biakku kha atu nai hla request tu kha Van Sui Thawng le Nawl Uk Ceu an si i mah nih khan dollar fangkul tein an siselaw Pu Kio Hmung phuahmi Lairam ah ka kir ṭhan lai timi kha makhate kha a sak tawn ko kan theih ko makha van kan sak piak seh law tiah an van ti. Cun Ṭhiopi Rallian Ṭhio Lungzarh Kawi Bawi i a kawipa Thawng Uk naupa nih Iang Iang caah dollar 50 le Alian caah dollar 50 50 veve in dollar 100 a van kan pek. Amah hi nili chung ai peh tein a tho cangmi si. A cungah kan i lawm. Ma cu ka update khawhmi si kan i lawm tuk. Ṭha tuk, ṭha tuk. Siseh, kan kut bek piak hna usih, kan i lawm taktak. Seh, Dr. Bawi update pe ding na nei maw? Biakku kha cu hmun cu timi kha 50 in ka van thawh timi kha a um le fiangfan ke sinah khan a um lo le kha kha a ve si ahcun a thawh a lak a ṭial sawh la leu dah ka ti. Cu hmun cu timi hi tulio ah kan ralkap hna tu a lawmhnak bia auto tlang tlangnak kong kha siseh Thantlang laknak kong siseh hnabeiseihnak bia le lawmhnak bia tampi kan chim lio ah zahan ah kan theih nunnak a liammi minung tampi kan hawi an um hliamtuarmi tampi an um i a bikin nunnak a pemi hna upatnak saupi kan pek kan pek hna i khi kan philh kan philh siang bal hna lai lo. Roling in an tuanbia hi kan chim ṭhan kan chim chin lengmang te lai i a caan a phak tikah biatak tein an konglam hi document zong tuah a si te lai lungcatial zong tuah a si te lai timi hi cu ruahchannak kan nei le mah cu he pehtlai cun cu hmun cu na ti timi hla kha cu anmah anmah pawl ca khin si selaw ka hei dawhter le sak caan um ahcun sak sak piak kho te la ka van chim ta duh le Bawi Peng family than nih dollar 100 Dar Peng dollar 300 Dar Peng hi a hram thuk tein a voi khat khi a van thawh peng mi si amin than tlang ko kek si ve tin ka theih ning si kai palh lo ahcun a van thawh peng ve mi si cun Cung Thawng family Vomkua dollar 100 in zong van thawh lengmang mi si Zalian Hriang Khan kha cu ka chim cang rua ka ti dollar 100 cun Tumsang Tumsang sinin Vakok Alian ca ti dollar 50 khakha van van fanh te hna usih law mu khakha pumpak personal te i an nan ca i aman kuat mi kha cu nanmah sin te khan phan ding khan kan van tuaktan kan van fanh te la le Vakok Alian ca Tumsang sin dollar 50 khakha van lut chap mi an si i kut benghnak hi lawmhnak van langhter rih hna usih. Kan i lawm. Kan i lawm taktak. Siseh, Pu Mawi ka van sawm lai i Pu Mawi nih a herhmi a kan chim ding nih sila kan chim lai cucun a lian zong kha Pu Mawi nih biaruahnak zong kha herhmi van kan neih piak selaw cucun anmah nih caan van hmang ding in caan van pe hna usih law ti kha tu caan ah sawm kan duh hna. A hnu deuh ah khan biakku kha caan kan van zoh lai i caan a um ning hoih in nan request mi tete kha tlamtlinh khawh zong kan i zuam ṭhiamṭhiam ko lai. Siseh, Pu Mawi. Huai lak ka lawm caan na van ka pek i sunglawi ka ti tuzaan hi hika hin Yangku zong a muihmai kan van hmuh cun Alian zong van hmuh hna i ka tha nuam taktak. An bia kha ka van annih pahnih hi tu bia ngeih nuam si i an rianṭuannak he an i pumpeknak he an chimmi hi aa mil bak aa mil bak i bia a chimmi an si i annih cu ṭuannak he hmurka bia he aa pehzulmi an si i atu bantuk i vaurawng an rak ṭhut caan ah hin tha a nuam khun. I mi tampi nih i a ṭuannak ṭuannak hmunhma aa tel tuk lomi nih bia tampi kan chimmi nak nakin ṭuannak hmunhma i aa telmi an biachimmi hi mipi ca zongah hmual a nei i man tampi a neih caah khan a bik in anmah pahnih tuzaan an hon ṭhutmi cungah ka lawm upatnak ka pek hna ti kha hawihlan te ah ka van chim ta ko. Pakhat te thawngthanh deng dir thawngthanh dirhmun phun in kan mi zohnak kutke a bul cangmi hna kutke bunhnak kong he pehtlai in tlawmpal te mipi nan sinah update van tuah ka duhmi cu Delhi ah kan i kuat khawh lonak hi atu hin thla thum thlali chung a lut deng cang. Thla thum chung a si cang tikah nihin ni i kutke kan bunh khawh lomi hna kan ralkap hna hi an hlawm lo, an tam, kan i zohkhenh kho lo. Le cu caah cun a ran khawh ana a si khawh chung in Aizawl lei tu ah kutke bunhnak tuahnak kha ser siseh tuah siseh ti kha ceihkhannak kan nei i cucu hnatlaknak kan nei. Atu hi kan tuah cuahmah i Aizawl i CRCM zung CRCM i mizaw kan chiah tawnnak kha a hmunhma kha thaizing kiptu lei hin an i ṭhial cang lai i inn nganpi thlakhat ah thong 60 man in hlan a si cang. Mah ah khan kutke ṭuh kha Delhi kan company kha an rak ra lai. An rak ra lai i kanmah kannih kan hmanmi hna company lawng si loin CHO nih an hmanmi hna company pakhat Japan company zong kha company pahnih Aizawl ah keṭuh le kutṭuh pawl bunh ding in rian an ṭuan lai tinak a si cu. I kha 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 thawngpang ṭha bantuk a si i ṭuan cuah ṭuan ṭuan cuahmah a si caah khan a tlamtlinnak hnga ding ca zongah khan mipi lei kap nih thlacamnak zong kha bawmh a herh taktak i ṭha tein an van Aizawl i seh van bunh tik a rau lai lo. Tu hnu thlakhat chungah cun tlamtling tein kutke bunhnak Aizawl ah tuah khawh a si ko lai timi zumhnak kan nei. Kha rualrual in khan mipi lei kap nih thlacamnak an siseh, chaw le va an siseh, kan ralkap thathum chung kutke bunh lo i kan um hna tikah hin an si a vang, an sia a rem ti lo i khati khan an um i cu vialte an ṭhahnem, cu vialte cu a rang kho chungin kutke a nei lomi le mit a nei lomi hna caah khan tlamtlin khawhnak hnga ding caah khan hmunkhat te ah kan ṭangṭi ṭhan hna lai ti kha thawngthanhnak bantukin update kan i kan tuah cuahmah mi thil a tlamtlin khawhnak hnga ding caah thlacamnak zong kha ka van in cah hna. Tutan Thantlang lahnak kong hi ahopaoh nih kan chim cio i chim thotho kha haumi si i tutan Thantlang laknak zahan zan ah Thantlang CDF kan GS nih a chim bantukin Thantlang khua chungah raldohnak dih cang seh, um ti hlah seh, meithal zong puak ti hlah seh timi timhtuahnak he tutan hi Thantlang lahnak ca timhtuahnak an neihmi kha a si. Kan miphun ralkap dihlak fonh in hmunkhat ah ral an doh lio cuahmah a si i timhtuahnak zong an i khat i a phunphun in sersiam dingmi thil a tampi le cucaah cun fawi tuk in i timh loin har ngai in kan i timh hna kha a hau. Zaangdam tuk in hi ral hi kan tei lo sual ah khan retheih kan i thim hmasa a hau. Cu retheih kan i thim dingmi cu ramleng lei a ummi nih phaisa update zan fate vaurawng in an hon thawhmi hi a biapi taktak. Vaurawng i ṭha te phaisa nan thawhmi ṭhohpuh ca phaisa nan thawhmi fang khat zong a tlau lo. Zenkuan cawk a herh tiah zenkuan cawknak ah kan kuat bak cun kanmah zong nih kan cawk bak fawn a herh ningin cun ei le din facang cite chiti tiang receipt ṭha tein lak in khati khan hman a si. Zapi a huap bik i cucu zapi a huap bik ka ti tikah atu bantuk i hmunkhat raldohnak ṭhohpuh dirhmun ah ka chim duhmi kha a si. I le cucaah cun vaurawng i phaisa nan rak pekmi tete hi a ṭangkai taktak le kannih vaurawng hi Chinland acozah kaku defend tangin atu phaisa kan hmuhmi paohpaoh hi Chinland Council Chinland acozah kut chungah a phaisa a lutmi zong a um phaisa lut loin emergency thil a si caah a lakkar ah Matupi operation ton zong an rak hman chungmi zong kha hman chum emergency khan kuat a si mah belte cu a sayin kha Matupi ca cu zat an hman cu chung cu cu an cawknak cu cu an cawk sayin kha an tuah dih i Tonzang operation ah cuzat cu a dih cang cuzat a dih cang mizaw phurhnak ah motor hlannak ah cuzat ti tiang kha ṭha tein cazin kha chiah dih sin khain khan bill kha thohpu nih khan acozah ah an an ṭin mah sayin kha zoh in khan a herh ning in pek khawh zat paoh cham khawh zat paoh kha cham a si a nguh a si ahcun kan i lawm tuk I cuti bantukin vaurawng in an hon chuahpimi nih hin kan raldohnak an tam tuk cover a tuah a chanh hna kan ti ko lai cu. I cucu a si caah khan i a biapi taktakmi thil a si caah thazaang rak chuah ko u. Kan thawh cio lai nan thawh cio lai nan thawh kan thawh lai cio rih in kan in kan tei hlan lo Thantlang kan lak lo ahcun a si kho bak lo. I nan mitthlam van suai cio ko Thantlang lak ding hi. Aho paoh kan duhnak hi aa khat dih lai. Kan saduhthahnak aa khat dih lai. Cucaah cun tang ko hna usih ti kha van chim ka duh i a lian lei kha le yang yang lei kha ka van kha vial kha update ka van tuah duhmi le thazaang van pek duhmi siseh law a dang tete thawhburnak kong tete tu kha cu a herh herh ning in caan van zoh in thaizan kip caan lai ti bantuk zong ah kan kalpi peng lai. Thaizan kha Salai Ceu Bik Thawng a rak ṭhu lai. Tuzan hi ani kha khual lam in a kal caah khan a hun thawh khawh lo caan thaizan ah Salai Ceu Bik Thawng le kan ralkap pakhat khat paoh an rak ṭhu te lai ti zong kha thawngthanhnak ka van tuah chih colhmi kha a si. Cu vial cu keimah rian si ko lo maw Pu Alec? Sorry. Si selo alian hi biaruah nak van kan leih piak law biahal ding tete hna um ahcun van peh chih law ti kha ka van in Okay. hal mi se. Siseh Arian pakhat te hal kan duhmi cu zapi huap in si lai. Nanmah vakok dirhmun lawng si loin Chinland Council i atu raldoh ah a kenkip lo nan kal cio tikah hin timi zei bantuk in dah zei khi motorcycle in nan kal hnga motor in nan kal hnga kha bantuk tete kha nanmah le ralkap dirhmun cio in ṭat cio in maw nan i liam asilole zei bantuk in dah thil nan kalpi timi kha pakhatnak ah mah te kha van in hal ta ka duh. Cucun thlanglei Laitlang ah ral doh ding si hnga i Kalaymyo in kal ding tahchunhnak ah a va si hnga. Kha karlak ah motorcycle in kal ding ti bantuk ṭatku kha ralkap 50 kan bawm u 30 kan bawm u ti bantuk te hna ah khin teh kha bantuk dirhmun ah khin teh zeitindah ṭatku kan kal ning cang khi timhtuahnak ah nan harsa maw? Chinland government tang i a ummi ralkap pohpoh hi nan dirhmun van zoh tikah zei bantuk in dah ṭatku ral nan doh tik i nan i bawmh tikah nan i zuan hnawh ning cang hi a rang maw a fum maw zei bantuk dah dirhmun a herh zeicahtiah cun hmun khat ah ral hetchet tiah ral doh a bawm cuahmah mi nan si caah khan kha zawn te kha nan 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 dirhmun har ma fawi ti te kha hal kan duh. Si ka pu ka lawm. Ral doh ding ahcun Chinland cu kanmah kan ṭuanvo kan rian si. Atu Thlantlang zong siseh khoika paoh khi kanmah ram kanmah khua ruah bak ah kan ruahmi a si. Mah kha a hmanmi a si. Pathian nih a kan theih. Mah bu in kan kalmi si. Ralram kan kal tikah kanmah te he tunai bia kan chim bangin kanmah Vakok hi local te kan si. Kan si ram le miphun zawh in khan khi a dirhmi kan si lo tikah harnak cu tam ngaingai ko. Natein zei khum si zongah harnak timi cu atu hi cu dothlennak si ca khan mah kha kan i zuam cuahmah mi a si ko. Le zian le kuan lei ahcun ral dohnak kan kal tikah zian le kuan cu CC lei CNA lei nih khan amah CNA ah khan kan va doh tikah kanmah nih khan kuan kha tu cu i kanmah meithal i kan i ken ding voikhat kah ding te hna maw mah zat cu kan i ken le a dang cu anmah nih khan zeipaoh te kha kan tlangtlak ko. Hika va phan tikah i a ngeitu atu thlantlang siseh a dangdang kan kah lio zongah khan anmah nih khan zeipaoh te kha tlamtling tein khan i a kan tlangtlak i kan naule pawl zong nih khan amah ti a kan chim i a simpi ngai ko. A simpi tuk an ṭha tuk unau pawl an si ti kha theih a si. Le kuan le zian zong kha anmah nih an liam dih ti kha si. Hika in thok uh zong kha cu a har tuk i mu a va hla tuk tikah minung a minung te va kal ding hmanh cu furpi si caah khan a fawi lo. Furpi si caah khan atu nai chim ka pu ka halmi ah khan cun motorcycle hi dothlennak kan tuah tikah a rummi le a neimi kan si lo. Kan si lo tikah nau le pawl zong nih anmah cycle tein khan i a ummi te cu an rak chuah ko. Natein khan Tawlhlan i kan tuah tikah kum khat kum hnih kum thum si tikah motorcycle zong cu a rawk dih. Ser ser cok khi a si lo. Ser cok khi a si bak lo. A fawi lo. Motor te kan neih kan ti le motor cu Laitlang lei kai ding cu a ngah bak lo kan motor hrawnghrang nih cun mu a chia tuk kan ti lai cu. Engine te hna a tlak lai pungsan khan a um tawn le mah kha kan va cho tikah cun ka sikku ka an ti tikah kan va cho tikah cun a phak hlan ah khan a vun chuah i menghra mengkul hrawng kan vun kal tikah cun a ngah ti lo lu a bak ngah ti lo le kan rak kir ti te hna khi a um le cycle in kan vun san lai maw tia le cycle a chia hru lawng te ser ahcun a thar chok lolo phun a thar chok lolo ah khin aa kaih deuh lai ti phun lawng te kha a si tikah i mamtuk sik kalnak ding kongkai ahcun ke a har ngaingai. Motorcycle cok kan ti zongah kan neihmi tete hi paisa tam zong kan neih ve lo tikah atu cycle te hna coknak sign cun a herhmi kanmah ralkap pawl i hruk eih ding te hna maw eidin te hna maw mah silo a kuan te hna maw ti te hna kha cok kha khi kan tha khi a thau deuh. Motorcycle cu a herh cu a herh tuk mi a si ko nan kan phaisa hmuhmi nih khan i a ting zo lo kan ti lai maw mah ca khan atu furpi lio ahcun a har ngaingai ko i cycle that lawng ah khan a ngah ti phun kha si tu hi motor a tha zong ah motor ngah zong ah khin kai kho phun khi selo lam khi a chia taktak lam khi a chia bak i sanaping pawl zeimalo motor ngan pawl an kal tikah tu hin kal kho ti lo motor pawl zong an kal kho lo tikah motor a tha zong ah motor tha zong kan neih hlei lo mah ca khan cycle in khan kan choi peng mi kha si tu zong cu cycle in khan atu sekku cu a tam cu kan herh ngaingai i va bawmh zong kha kan sia a herh ngaingai tam a tam deuh in khan ti bawmh cu kan duh tak kan cycle nih khan pakhat hmanh tu hi um ti lo i kawl lei zong ah khan kan thlah hna i mu semin hna khi kan tam ngai kan nih hi mah caah khan i kan nih ca cun a buai thlak ngai timi te kha ka chim khawh tawk kha si. Okay. Ka lawm. Ka van ka van in pe rih lai, ka van hal rih lai. Pakhat in. A hlan ah atu Chinland Council i nan hon luh i Chinland Council tang i nan hon um hnu ah le nan um hlan i nan cawlcangh ning nan dirhmun atu ah tlamtlinnak zei bantuk feeling dah na neih? Atu Chinland Council tang i nan hon ummi ah hin Chinland cozah tang i pehtlaihnak ṭha tein nan hon tuah tikah hin nanmah ah khin nan i lungsi maw atu ah zeicah cu kaan hal ka ti si ahcun mit cheukhat thinlung put le dirhmun te hna khi thil hi bantuk te zawn hi van hmuh fian a har a herhnak zawn te kha um ve tikah khin atu bantukin hmun khat i ṭanrual i ral van tuk ti Chinland Council tang i nan van um dih mi te hna one command in nan van kal khawh mi te hna atu ah thopu zong cu zeimawzat half cu one budget ah nan van tla cang cu ti atu ka chim cang bantukin vau rawng i thopu chai kan au mi kan hmuh mi hmanh cu ke Chinland Council Chinland acozah an ti a van kal tik ahcun one budget bantuk ah hmun khat ah nan van hman mi bantuk kha a lo tikah khan kha bantuk te kha dirhmun te kha mit nih hmuh khawh mi kha a van um cang tikah hi pawl hi te zeitindah a si khawh chungin one budget te hna hi um kho seh law ṭha na ti maw zei bantuk phun in dah thil van suaisam na duhmi van i bawmh khawh chinchin nak ding ca le van ṭangrual chinchin nak ding caah na saduhthah um maw timi te kha van hal tuah lai. Si. Kannih hi Chinland Council ah hin CNA he zong cu agreement kan tuah a tuahmi kan si. Tikah a herh ning paoh in khan Lairam Chinland ahcun anmah nih khan a kan ṭhithruai lai ti kha thil sining kha a si. Le ACC tang tein cun kan kal ko. Le i kanmah hi atu nai chim bantukin Kali ka paw lei ah ummi kan si tikah Kali simi hna lei zong kha a um rih. Tikah cun kannih nih cun chimh ding ah khin kan i harh ngai cu. A lailak ah khan kan um tikah e sisi zong khi a va sisi hlei lo kannih hi khi Laitlang zong cun ralkap cu kan thlah ko. Natein kan hika zong ah hin e kha ral va tu ti lo zong ah khan atu PDF pawl khi a dangdang Kali PDF pawl he zong cu kan i pehtlai khi a hau peng le ral dohnak budget le a dangdang herhbaumi cu a tam ngaingai chim cawk zong kha a si lo kanmah caan cun Laitlang lei si cun tlamtling ngaingai ko zei paoh te khi kan pu le nih khan a kan tlangtlak ko timi kha von chim ka duh a simpi ngai ko le bawmhchan ti ahcun bawmhchan cu kan herh peng ko. A ṭha ngaingai kan kanmah Chinland zemlo CC CC lei in cun a kan tlangtlak ko i a dang lei khat cu chim ding cu a tampi kha atu nai chim bang ram a neitu kan si lo tikah khan Chinland Council he zong cu uh, lei maw zei maw lei maw mah kha chimnak hi kan nei lo kan nih hi ral ral tei ding ral tho i ral doh ding ah khan ral bawmhtu menmen kha kan sining kha a rak si. Kannih hi miphun ca i ukchuh lei von hruai ding kha a si lo tikah Chinland Council in khan chim ding kha tlawmpal cu har pah natin a tang i a tang i ral a dohmi ralkap cu kan si. Mah ca khan i Chinram lei cun kan tlamtling ti kha ka chim khawh. Kan i lawm tuk. Uh, zeicahdah mah khuai mah bia hi ka hal ti si ahcun atu ah mipi tampi nih kan thinlung put chung kan chiah dingmi cu CC kan ralkap vialte Chinland kakuai i ṭat tiah an min bunh i auh a si cangmi hna an si tikah atu bantukin hi kan ralkap vialte hna raldohnak i fawibai te i an i bawmhchanh khawh le an i lak khawhnak hnga ding caah hin Chinland acozah hna nih hin raltuknak motor te hna hi zeimawzat nei kho hna seh ti tan motorcycle te hna hi zeimawzat nei kho hna seh khati bantuk in khan operation chuah lai poah ah tahchunhnak ah Vakok KKG minung 30 nan kal sin motorcycle pahra hmang ti bantuk tiang khi kan cozah pi nih hin ka kuai i defend nih hin nei kho seh law khati bantuk tete saduhthahnak a chuah khawh nakhnga ding caah khan zeitluk in dah Chinland ka kuai i ṭat kan miphun kan ralkap hna hi an dihlak i hmunkhat rian ṭuan khawh nakhnga ding caah mipi nih serpiak le tuahpiak le bawmhchanh an herhnak kong kha hon lang deuh seh ti kha ka duh caah a si. Chinland Defense kakuayi ṭhanah tangah hin atu bantukin ral ṭhohpu ca a herhmi thilri motor siseh, ambulance siseh, motorcycle siseh, te hna tiang hi meithal an neih bantukin hin zeimawzat an neih khawh si ahcun pakhat le pakhat an i pehtlaihnak ah bawmhchanhnak ah thil ṭha tuk te hna khi a va chuak hnga an harsatnak kha pakhat le pakhat an i bawm ṭhan kho hnga. Le kha bantuk tete nan dirhmun a hon langhmi kha ka duh ngaingaimi kha si. Ka lawm tuk Alian. Iang iang kha ka van in hal ta lai i tawi te vai ah atu cu Thantlang van lak ding um ro cu hika hin kan khuaruahnak ah kan chiah cio cang. Thaizing ah maw kiptu ah maw hmaizarh ah maw ti rum ro saduh kan that cang i hihi teh ka an in hal cang le na chim cang le cang lo cu ka thei lo nain zeitluk in dah kan ralkap hna le ramchung i a ummi mipi hna he hmunkhat ah aa cawhmi nan si caah an thinlung put le zeitluk in dah tutan ah hin mipi lei kap zong siseh kan ralkap lei zong siseh thathawhnak nan neih timhnak nan neih timi zawn te ah khan ka nih hal ta duh. Si tutan hi voi dang tawn keimah ka hmuh ning ah te voi dang tawn hi khin kan lo rua lo hlah maw ka ti. Voi dang zong ah khan kan i timh tuah dan ṭha tak in kan i tim tuah kan ti ko kan thatho tein lungtho tein kan i tim tuah kan ti ko na nain tutan hi cu a von i dang deuh ngai. Raltuk ah hin ti ṭat kha von suh ta hmasa si a si i khi raltuk kan ot hlan ah khin a thla in maw a zarh in maw tiah khin ṭat khi van suh ta tawn khi a si. I ṭat kan i suh tikah hin minung hi hmun khat ah suh lo hmun thum hmun li ti khin van i suh ta si i ti khi ah khin tutan hi ṭat kan van i suh le cangka kan ti in khin hika zawn ah ramchung lei mipi pawl hi ti vok kei vok kei tuzan lei cu kei vok ka that la an ti kei thaizing ah cucu ka thah la kha ka thah la an ti le Me le mua kong zong ah hin siseh voi dang ah voi dang he khin kan i dang ngaingai. Cucun rawl chum chuan lei kam zong ah hin voi dang tawn ah khan a rawl chum minung a za za in a si tikah kan nih nih kan chumh thiammi nih khin a phan lo kan thiamnak nih a phan lo ka ti la si ti ru kan nih rawl chum thiammi cu a bil a ngan cem ah pawngkul 30 buh khi kan va chumh thiam khi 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 tiang lawng khi si i khi tikah rawl chumtu zong hi a nihlawh pek tein ti kan kan fial tawn hna voi dang tawn na hin nihlawh pek tein kha zeiti si zong ah rawl na kan chumh piak a hau ko ngakchia deuh nih mino deuh nih kan ti khawh mi si lo le ti ah hin kan ti tawn hna sinain tuten hi cu ma cu tat kan van suh cang ka cun rawl chum zong hi an van i thiah hna le anmah anmah le khua vei cio in khan rawl chum zong an van i thiah hna heh chet ti ah hin rawl rawl chum siseh nan nih hi rawl chan nan nih hi rawl chan team nan sala an i ti kan nih hi rawl chum team kan sala an ti a cheukhat nih hika zawn lei ah hin kan nih cu a harmi cu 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 tuah tu kan sala ti khan an van i then cio hna lai atu ral kan tuk mi hi tutan ral kan tuk mi hi kan miphun ning pi in mipi kan zate ngakchia bik in upa bik tiang ral kan tu tiah khin ka ruah i tisik an hna kan har ah siseh zei kan harmi paoh hi voi dang nak voi dang ah khin cun cucu kan har khakha kan har i ti tawn se tutan ah hin cun cucu kan har khakha kan har ti kan van ruah ah khin cun a rak pha cang khi bantuk khi si i tutan ral kan tuk hi tikah te kan cawlcangh ning zoh tikah kan tuah kan ṭuanmi tete zoh tikah kanmah le kan si khawhnak cio in kan rak ṭuan i khakha a kan tlam zong a tling ngaingai tiah ka hmuh. I tutan ral tuk hi ai hliammi ai khawngmi zong hi atu nai i ka chimmi bantuk khan voi dang tawnnak kan i fim hlawm zong hi a ṭha deuh ko. Asinain mi tam kan si tikah te mi tampi kan si tikah pakhat cio tein kan vai i ti khawh lo caan zong kha a um men la kan i hrelh sual caan zong kha a um men la i khate tu ah khan a ka dang lei inntek kan si bantuk in ti ka dang lei ka dang lei i kan hawi le hna kan hawikom hna a ruah zia kan thiam u nan tlamtlin lo nak tete a um sual si ahcun a ruah zia kan thiam u lo kan si khawh tuk in kan i zuam ralkap lawng si lo CDF Thantlang ralkap lawng kan si lo in kan mipi vialte mi mi kan dawng te in ti kan i zuam cuahmah ve ko kan tlamtlin lo nak um ahcun ruahnak te zong kan cheu u law kha zong kha hi hnu mai lei ah tlamtling khawh chinchin zong kan i zuam la timi te zong kha van chim ka duh i a donghnak te ah tutan kan ral tuk hi upa bik ngakchia bik tiang kan zate in ral kan tu kan lungthawh dan zong ai dang taktak i teinak zong hi tutan ahcun Pathian nih a kan pek hrimhrim ko lai ti zong hi ruahchannak zumhnak a tampi ka nei si kai lawm. Kai lawm tuk. Khua lek sau nawn te caan ka van lak piak la ka lawm. Nangmah kut ah ka van pek ṭhan. Ṭha tuk, ṭha tuk. Ah, siselaw, mipi nan dihlak cung zong kan i lawm. Update ding zong ning kan pek ṭhan. Caah lunglawmhnak tampi kan nei. Update kan kan tuah ta ṭhan ko lai. A biapi bakmi si caah khan keimah nih ka van thok la le pakhat a lut chapmi ka nei le cucun Dr. Bawi nih van peh te la. Ka hin Pu uh, uh, a min cu Lai Zama si le a min taktak ka philh. Uh, dollar a sawsawh si lo dollar 300. Dollar A sawsawh si lo ti cu. Aho na sawsawh si kan in ti lo cu pua le. Vei. Dollar ma si ko thawmi. A si ko ti. Laimi pawl Laimi pawl Malaysia rami pawl nan kan buai tuk mi cu mu. Nan UN min le nan min taktak ai lo bal lo le. Mah hi kan buai tuk. Cucaah cun vei nan UN min le nan nan min taktak ai lo bal lo le mah ruangah khan a min taktak kha phaduk tiah ka kawipa si le ka philh le mah ruang ka nih chuak tuk lo si ko ma cu. Direct i duk ti min ka chim ko lo mi kha. Dollar 300 a van thawh. Lunglawmnak tampi kan nei kha tak thabawi nih van pe lai. Kan nei lo na theih maw? Ha nei. Na nei le nei lo zong theih lo i pe lai ti ti ti. Nangmah nawl in nangmah nawl in Na thin na thin cu hung duh hlah Dr. Bawi nak cu Dr. na si la mi tha na si cu. Pu Van ni thia lo in do a pe cu to ma ko cu. Bakok Aryan le hi nau yang hi cu vei an ṭhut caan ah cun thazaang chuah hi vei lo lo awk ṭha lo. Nan mui nan mui nan sam hrimhrim in mipi thazaang mipi thazaang nan pek le vei nan biachim nan umtu nan active active bak mi dothlennak ai pe taktak mi nan sinak kha nan bia nan holh nan umtu nan muihmai zong a lang dih. Cucun nan ruahnak zong a ṭha. Kan i lawm tuk. Khan Ceu Lian Thawng Thau sinin dollar 50. Cun uh, Piakku uh, ngaramh ngaramh na philh cang maw? Dollar 500 khan ngaramh kan ti ko. Oh, si ngaramh. Si ngaramh sila ngaramh mu. Ka hin HLP timi hi khua hi khuaka khua dah si hnga? Van ruat hnik. A theimi nan um maw? HLP khua. Ha, Hmunlipi. Hmunlipi. Ah, nan thiam nan thiam. Nan thiam bak si. Nan pauh. Kha pawl kha pawl ka sia siang kai lo mi pei fawi tuk an thiam deuh mi cu. Ta chong mi nan thiam lo mi. Hmunlipi khua aho dah si hnga ti hi nan thei kho hnga maw? Kan thei kho bak la lo hi Dr. Boy. Cun thei kho la lo sa tuk nan ruat sual caan tam tuk lak sual la. Thong Cin Cin za Hmunlipi khua sinin dollar ngaramh mu 500 Thantlang lanak ca van thawh kut beng hna usih. Ka theih mi si ko thong. Kan i lawm taktak. Cu si. Kap dei ding mi si ko. Kai lawm. Pu Van te nei la maw? Ah. Pu Tum Cung Thluasut uh, Thlantlang laknak ding ca dollar 50. Cun uh, Biakku kha Pu Kio Hla kei cu ka kir lai ka nu sin kan Lai ram ah timi kha dollar 20 kha an van ka kuat cang. Le na van ti kho la dak maw ti khawh van i zuam hram ko law. Cun dollar 50 in a van timi kha cu hmun ah timi kha Dr. Bawi a lut dek maw? Mah kha van tuaktan te u law. Fang fangkul na timi te cu fang kha tal a van chap kho lo maw? Na van nawl phiar lai maw? A lam a hla tuk le. Lo ah Pu Kio hla kha a sak a sa bal lo le a sa bal lo le cucaah cun fangkul kha a cawnnak ah si la le tuzan ah a van cawn la i thaizan ah khan a van sak te la ti kha ka van in nawl i a lak a vai ah a sak ko la sak cu sinain tuzan tu kha a cawnnak tu si selaw thaizan ah van sak than te la cun si a van i manh khawh in cu hmun ah timi kha cu amah nih a sakmi a thiammi si ko caah khan a van sak khawh ko la ti a ruahchannak kan nei. Phaisa nan van thawh cuahmah kan i lawm taktak. 200 300 500 ti bantuk hna nan van thawh tikah kan tha a tho ngaingai. I kan tha a thawh hi sawsawh hi a biapi mi a si lo. A herh hringhran caah khan ral teinak taktak a si ko phaisa thazaang hi. Cucaah cun nihin ni tiang kan dir khawhnak zong hi phaisa kan thawh caah hin nihin ni tiang kan kal khawhmi zong hi a si ko. Phaisa tho hlah usila nihin ni tiang hi kan kal kho lai lo ti kha a fiangmi si. Teinak tiang kan kalnak dingah phaisa ṭhiamṭhiam kha a biapimi pakhat a si caah khan i zuam ko hna usih law. Si ahcun biakku van i manh karlak kan van hngah karlak te ah khan vai kan caan zong kha dongh lei kan van panh pah ko lai i tuzaan caah cun biakku tu nih khan donghnak lei ah thla khan a van kan khar piak te lai i siselaw alian kha vai donghnak biachim na duhmi tete tuzaan ca na hrelhmi hna um maw? Cucu na lung ah a chuakmi chim na duhmi hna um maw? Chim ding na neihmi um rih ahcun donghnak ah na van kan ruah ta lai. Chim ding tampi na neih ti lem lo si le lunglawmhnak bia tete zong kha na van kan chim ta law. Cu khawh cun iang iang nih a van pe te lai i mah a dih khawh khan biakku nih donghnak tu ah khan hla cu hmun ah timi kha a van kan sak piak te lai ti kha kan program kan si selaw. Alian ka van in sawm than donghnak biachim ding in. Si ka pu ka lawm. Atu Thantlang Thantlang operation he pehpar in zeimalo mipi thazaang pek ka duhmi cu a hlan ah a hlan ahcun dohthlennak vun thawk ka kan ti lai cu. Mah lio ahcun kannih hi tumi kan ti lai cu Kawl in cun maw tumi te hna kan rak hman khachu te hna kha kan rak hman i India lei i a rami khachu a ṭhami pawl hrawng hi kan i cuh tawn. Le mah in khan ral doh a ngam a ngamhmi kan Chin pasal ṭha hna kan si. Mah bak khi kan i cuhmi si i kuan he kuan 20 hrawng in ralram ah kan kal tawn. Talungpyu kan timi 4.8 te hna chawhlung pawl te hna he khan kan va kal kan va kal hna. Leluk mine pawl bom pawl le pung pawl in khan kan rak kah lio kha kan rak doh lio kha mipi nih khan nan theih dih ko lai kan theih kan tuar mi kha si. Natin atu mah lio ah kan ruahchan mi cu mawng pian bak um selaw cu mu drone ṭhami bak kan nei ahcun kan ti cio puan bak a tawr le cheng kan nei ahcun ah kan tei colh ko lai kan doh lai kan thi a thi nun ah nun ti a hlan in kan rak doh lio mi kha kan rak deuh doh lio zong ah kan ruahchan mi kha si. Mah cucu atu ah hin kan mipi nanmah thongin atu ṭuanvo neitu nan zapi te thongin miphun a dawmi zapi thongin atu hi meithal zong kan nei cikcek e kuan zong kha e kan hman khawh le drone pawl zong kha drone ṭha ṭha kan rak hmuh kan rak hman kho mi kan rak theih kan rak hman tikah cun atu hi doh awk khi kan ruahchanmi a caan khi a phan cang kan sikui in khi a rak phan cang biatak te bak in kan rak doh caan bak a si cang a dongh cang lai hi Thlantlang pi hi hi Thlantlang kan kan Thlantlang hi voi khat te lawng ka phak bal aa dawh taktak mi si Thlantlang zeitluk in dah a dawh timi hi atu Thlantlang ka phak lio i hmanthlak khi ka zoh peng a dawh ning hi view point in khan hman ka ka thlak ka thlak i mah pawl khi ka zoh le khi voikhat te lawng ka phak na tin khan ka ngai taktak zei ruang ah si cun aa dawh bak cu shuhkhin khi aa dawh bak i Lairam ah Lairam ah cun Thantlang hi aa dawh bak ka ti mi si mah bak khi atu hi kan mipi pawl kan nau le pawl kan u le pawl kanmah ralkap pawl hi kan thinlung bak a kuai cikcek cang. Thantlang timi a ci bak khi Yoseh a ci bak khi kan kan kekkuai dih cang. A man dih cang, a thu dih cang, a thar chuah ding lawng kha a tang cang. A caan si bak. Atu hi kan i thawh lo ahcun kan i ruahchanmi kan i sikkui in kan i ruahchanmi kan meithal kan neih ahcun timi kan i lung kan i rual ahcun timi caan hi atu caan bak si. Atu caan bak ah khan atu caan ah hin fawi tein kan rak tuhmi fawi tein kan rak thla kan cammi lungkik kuai lakin thla kan cammi si fawi tuk in kan tuahmi si hrimhrim lo. Mah ca khan fawi tuk in kan ngah lai lo ca khan fawi tuk in kan ngah lai lo timi hi kan rak tuar dih cang. Kan thu dih cang, kan man dih cang. Thantlang timi ci bak khi a man dih cang hi a thar in a chuah cang lai. Thantlang timi kan thinlung chung i a ci khi a keuh cang lai tu hi. Thut ta hmasa lo ahcun a keuh phung si lo. A thar kan hmuh bal rih lomi zeitik hmanh ah kan hmuh bal kan hmuh bal rih lomi Thantlang ci thar khi atu khi thingkung Thantlang kung thar te kha a chuah cang lai. Mah te khi ka thinlung chung te ah a ummi si. Mah na bu in kan mah bu in ral kan dohmi si. Hnyawlin cheh shi le turi ho de hnyawlin chit a neimi si. Pathian zong nih a kan bawm. Pathian nih jem ah khan fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thla cam sehlaw Pathian nih a pek ko lai. Asinain lungawṭawm in nan um hrimhrim lai lo ti kha mu. Lungawṭawm in nan um ahcun thlichia nih a choihmi rili tili bantuk a si. Lungawṭawm in atu hi ral kan dohmi a si lo. Thih le nun karlak ah kan ral kan dohmi a si tikah thih le nun karlak ah hin Pathian sinah atu mipi vialte, ram a dawtu vialte, Thantlang mipi vialte, a dawmi vialte thla nan cammi hi lung awṭawm loin nan cammi hi thlaici hi khi kan hmuh taktak lai e kan co taktak lai timi kha e thazaang von pek ka duh e tampi ka lawm pu. Kan i lawm, kan i lawm taktak si selaw. Ah sunglawi tuk. Sorry. Siseh, yang yang ka van sawm than lai i donghnak, lunglawmhnak bia maw cun bia herh. Ah, ka ngaithiam mu. Ka hrom bak ah zeidah ka lut le kai tak ko cu hi. Cu cel ngel cu. Ah, sorry si. Yang yang ah donghnak ah biacah maw cucun biacah herh na neih mi si ahcun van kan chim ding ka van sawm. Siseh, tampi kai lawm tuzan caan tlang aunak hi ti kan rak chuah tikah ngeihchiah chawva tampi he a rak chuakmi mipi nan zapi te cungah khan mipi nan zapi te cungah khan ti tampi kan i lawm i hi hnu hmailei zongah ral hi kan tei hlan lo kan doh ko lai ngol awk a ṭha ti lomi kan si hmai kan kal chin lengmang ko lai i hi tikah hin mipi zong hi caan tampi cu nan lung a dongh caan nan lung a dongh sual caan zong nan tha a chiat tuk caan zong a um ko lai i khi tikah khan a thar in Pathian sinah thlaza cam hna usih law thazaang la ṭhan hna usih law raltuknak ah hin a dih dongh tiang te hmai ah nawr ṭi ko hna usih. Kan tei hrimhrim ko lai kan ram le kan miphun caah a si timi ruahnak te he khan hmainawl chin ko hna usih timi kha kan van sawm duhmi hna si. Hika zawn ah tuzan tlang kan aunak ah laksawng tampi na rak kan pek le ti mah zong kha kan i lawm taktak si lunglawmhnak kha pumpak in van chim awk kha kan theih lo sual ah khan hika hmun te tu in khan kan lunglawmhnak kha kan rak langhter. Ram le miphun caah rian a ṭuan cuahmah mi kan hawidawt vialte hna ralram a kalmi kan hawidawt vialte hna caah thlacamnak ah philh hlah usih. Kan thlacamnak ah chungkhar thlacamnak siseh zarhpizing ning a zing thlacamnak kan neihnak ka poah ah hin ram le miphun caah thlacam daithlang hna hlah usih, kut samh zungzal ko hna usih. Kan ṭuan ciami vialte bochan bu le ṭihzah bu tein ram le miphun caah hmainawr chin ko hna usih timi te van in sawm bu hna in khan ka bia ka donghter tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Si ahcun ah biakku kan van sawm lai i ah Pu Kio hla kha a sak balmi si rih lo caah khan ah rianrang te van cawn awk ṭhat lo caah khan dollar fang 20 kha a cawnnak si lai i thaizing lei ah a van thiam khawh sak te lai. Ah tu cu a dang pakhat tu kha a si khawh ahcun van sak lai i cucun ah donghnak lei kan kal te hna lai. Biakku nai man ahcun nangmah caan. Hello, Pu Alex, kai lawm. A si atu nai i hla an van ka request mi kha ka kir ṭhan lai kan ram ah timi hla kha ka sa bal lo le uh, tuzing i vun sak colh ding kha a rel rem lo a ruang cu ka sak bal mi hla si lo tikah khan yang yang tu nih khan a rak sak tawn deuh mi hla kha si. Asinain keimah thengte nan van ka request ca khan kai lawm ṭhiam le tuni ah ka rak cawn na le thaizing tu ah khan sak keimah hrimhrim nih sak piak khawh ka ka van in zuam te la timi te tu kha ka van chim ta duh le na ka request nak cungah khan lawmhnak tampi ka nei. Cu hmun cu timi hla tu kha ka van sak la. tlung ti lo na khuapi. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cun tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak pe i aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Pa khat le kha dohral ti lo nak hmun harsat buainak chung i zalennak ram khat le khat thinlung liam um ti lonak cu aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cun tiva rang hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak pe i aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Khamtu Jesuh a hmai kan hmuh te tik cun kan ṭahnak mitthli vialte an hul lai. Siangpahrang bawi bik cu ka thangṭhat ve lai. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cun tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak pe i aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Kan i tong lai khamtu sunpar nak pe i aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Cu hmun cu kei ca van a rak si. Kai lawm. Kan i lawm. Ṭha taktak si. Dr. Bawi le bang nih cun a uar taktak mi hla si ma kha kanmah lakah hin a uar cem rua ka ti. Kan uar dih ko bu ah. Siselaw. Maka hla kha Lal du sak sak mi hla kha ka ngai le biakku oi hen ai rem tuk la ka ti le biakku mai hla hi sak khawh rak zuam te ka ti le ka leh cuahmah cu te tu hi ka ready cang a ti le a van sak colh a thaizan bak a van sak colh mi kha a voi khat na bak rak si. Aw hi ai riak tak mi cu cun a sullam nung a leh zia zong a thiam bak amah a leh mi bak si amah phuah mi ti ve ko si hi lai cu vei na pauhnak bak si ti ning lo keimah hmuh ahcun mu vau rong na lai vei ko na en mi vialte nih vei na hla an uar cemnak pakhat zawn te khi si le hi cu a ṭha taktak khi si. Kan i lawm. Cucun hi hla hi hi kan ralkap hna nunnak a liammi hna hi hei philh lonak zongah khin khi upat peknak zongah khin a va cangmi khi a si i cucaah cun sullam khi phundang khin a nei khun. Hi hla kan sak caan ah hin ralkap a thimi hna, kan nunnak a pemi hna khi lung mitthlam ah khin an cuang. Update pakhat te ka van tuah ta la. Vei ngaramh pakhat biakku na tlaih ṭhan. Le Hriangkhan khua in thawh lengmang mi kha hodah si kha Pu Van te chungkhat simi kha biakku na thei ti ma? Pu Van chungkhat lawng te si ko Hriangkhan lam tu hi cu. Thi ko kha thi. Pu Van chungkhat cem cu sia siang te si ko la. Si. E caan saupi Vaurawng ah hin a rak thawh peng nain amin amin chim rak siang lo le min lo in tangka tampi la rak thawh ṭung amin chim la rak duh ṭung lo le ka rak ka rak rak hlawh ngai le nai ci kua deuh tu khan cun a a poi ti lo herh le ka min zong chim chih cang ko ati le amin zong ka man chim cang le Dawt Bik Lian mu Dawt Bik Lian Hriangkhan dollar 500 kan tlang nak ca man thawh ha pek ta usih. Ka fapa thawhmi ka van lawm ve la. Mi thawhmi in ka van lawm la. Pu Robert Lian Ching Hriphi Tasmania Australia i ummi Thantlang laknak ca dollar 100 cun Pu Ramkhar Cinzah zahan ah khan a thawh nain zahan kha meeting pahnih ka kemh caah ka rak zoh thiam ti lo e atu ah ceuah khan ka van update khawh. Pu Ramkhar Cinzah Ngaphaipi Thantlang operation ca dollar 50. Cun atu biakku an request nak kha Pu Nawl Uk Ceu Hakha le Tahan ummi Adelaide khuasa dollar 20 makha thaizing ca kan bat tinak si cu kha zapei beknak he lawm hna usih kan i lawm tuk. Punawl punawl si ahcun a cawnnak ah dok 20 dih lai ti kha a kua leng nih a cawnnak 20 a dih lai le a thiam lo caah khan thai a van cawng a 20 dih lai thai a sak taktak te ahcun 30 tal cu chap hau rih lai ko. A rak theih ve ko la. Si. Amah thei hngan lo cu amah thei hngan lo cu ti ko. Amah thei hngan lo cu a rak ngaih ve ko la la. Si, kan i lawm, kan i lawm. Siseh, biakku nih kan donghnak kan khar piak si law, a rem a ṭha ti ning in tuzan kan caan hmannak cu takhan biakku muakan kan ngol lai aw. Eh, elo elo kai lawm. Hramthok thla ka vun cam cang na tin a donghnak zong vun khar lo lo ko ning. I tuzing tuzan caan ah ka zawn hin u Iang siseh, u Alian siseh nan rak kan telpi le kan i lawm tuk, kan i lawm tuk timi kan lunglawmhnak he cu chim zong ah chim cawk lo khi a si le Pathian tu nih ngandamnak thluachuah an pe hna seh timi te tu kha ka zawn hin lawmhnak biachim pai thluachuah kan van in ham piak hna. Mipi a hramthok na dongh tiang a kan zohtu nan cungah kan i lawm. Vei a star in siseh share like in thazang a kan petu nan zapi te cungah kan i lawm. Arfi hi kan rel bal ti lo. Natein kan rel lo zongah nanmah thawh tein nan rak kan thawh piak peng le kan i lawm tuk ṭhiamṭhiam. Cun ngaihchiat chawva tuzan hi ngaramh tam nawn hna kan vun tlaih hla tam nawn nan vun kan request le phaisa zong tampi nan vun thawh le kan i lawm tuk. Nan zapi te cungah kan i lawm tuk timi te kha lunglawmhnak bia ka van chim ta la le thla ka cam la le ma cun kan caan ka donghter ko la thla cam usih. Bawipa Pathian na cungah kan i lawm tuk. Tuzing tuzan caan kan hmannak a hramthok in a dongh tiang Bawipa kan rak kan hal bal tuk in lam na kan hruaimi kan hmuh tikah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuzing tuzan caan ah Vaurawng ṭim hna le U Iang si hna seh, U Alian si hna seh, bia kan i ruahmi vialte nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law kan chim sualmi um cun nangmah tu nih kan ngaithiam. Culawng si rih lo, arfi borna kan petu in siseh, kutsamhtu pumpak pakhat cio cungah na thluachuah daihnak um ko seh. An ṭuan an hawlnak kip ah lungdamnak hi lam hruai ko hna ti an ca thluachuah kan ham piak hna. Tuzan kan caan hmannak kan donghter cang lai. Thaizing thaizan caan zong dam le lawng ten ai tong ṭhan rihmi kan si khawh cio nak hnga kan caan hmannak a donghnak pin le pumpak pakhat cio kan nunnak nangmah nih lam kan hruai ṭhan ko. Na sinah lawmhnak biachim bu he Jesuh Khrih na min lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan lawm tuk mi pia kan zau tu chun cha mang chan hau lo. Bye bye u. Lawm. Bye bye.